Ua faaee i fata ae taoto i luma-maota sa, paia ma feaoga o Samoa, ae faagaape ai nei le foeloa a le tautai o le tuagalu, ina ne i pisia le taumulialii i sau faafofogaaga Samoa. E popoe le taofi, e atugalu foi le faamoemoe ma atumatagi le leo o ainuu ina ne i sala i vala se gagana. I le agaga faaaloalo ou te faatalofa atu ai i lou maleifua mai Samoa i lenei taeao fou, le aso Toonai lona lua o Tesema, aso 10 2022. Moni ai le pese a le Ekalesia Metotisi, e lelei, e lelei, e lelei lava le Alii. Ia viia le Alii, viia le Atua, ma malo le folau manuia, malo le onosai i le tele o faafatiatamai o le olaga nei. Faamalo le faamalo foi le galulue punouai i le tatou atunuu, aemaise lava i auauna totofi a le Atua ma nai o latou faletua, ia aemaise foi tama ma tina matutua ma le tapuaiga ma le laveloa o Samoa o e o lo o mafuta mai le Maota Samoa o Viiga o le Atua i lenei taeao fou. E faafeiloai atu ai la i susuga i tausi Matagaluega ma nai o latou faletua i so o se fata tapuai, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa Viiga o le Atua, lau susuga Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vae, Vaetamasoalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Favae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, Susuga i le Faafeagaiga ia Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka, Susuga i le Toeaina Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali Susana ma le faletua, Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katanari, le Ekalesia AOG. Ia, manuia foi ia usugafono o lo o feagai ai ma susuga i faafeagaiga o le tatou polokalame nei a le AOG, le Itupalagi. Malo lava foi le folau manuia, ia malo foi le latou i le ea, latou i le ala, ia faamanuia tele le Atua i le aumau ai Samoa. Aemaise la le tapuaiga i le paia o Aiga ma Tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Agaga faaaloalo faafeiloai foi i le maleifua mai o le Afioga i Le Ao Mamalu o si tatou Malo faapelepele o Samoa, Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo, aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono, Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, tupu ma ee o le Vaega Faaupufai Puipuia Aia Tatau Tagata Samoa, aemaise foi o le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa i lau Afioga Polofesa Doctor Afualo Luagalau Wood Salele ma le faletua, ia aemaise foi o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa. Tapuaiga a Samoa, tama ma tina matutua, le aosinasina si o tatou atunuu, Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Matamua Faalia ma le tausi ia Jacinta, tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, good morning Ailini, ia o oe lava o le sifi. Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega, Miti Edwards, manatua foi Ailini e malo lava le sifi. Miti Edwards, tina matua ia Lele Matapula, aemaise foi ia Tris Lemusu Maululelei Leota ma le aiga, Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, tina matua ia Telesia Sekolatika, good morning Telesia, Silia Okene ma le faletua ia Lelovi, ia manuia foi Sapati o lenei aso, Lelovi, faletua ia Sovale ma le nofo a alo, susuga ia Paliitele Moagutia Punaolo Tago, pea foi Siliua Vaasila, Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuutele Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, Alofi Po Lepa Tuu ma le faletua ia Viena, Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito, good morning. Pea foi ia Manualii i Aso Fa, Tauvao Rivo, Pitone, Tauvao Esekia, Taatitimoki Siota, Mafuta mai Samoa, Mati Malagaoma ma le fetalaiga ia Mati Malagaoma, faapea foi le fetalaiga ia Asiata Gaia ma le tausi Lori, ia ma le aiga Pupuifatu Elia, Tauiliili ma Filipina Tausini ma le faletua ia Upu, Faanaea Upu o le Vavau Uaii ma le faletua ia Faamaluaii. Good morning Maria Akiau, pea foi le afioga ia Fatialofa Pouvi Fatialofa ma le faletua ia Seiula, ia Seiuli Faleula Fatialofa. Good morning afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli. Good morning Moli. Fagu le Alamisa Paula Bank Solomona Solomona Pule le Alofi. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou lau susuga Felisa Tautolo faapea foi le faletua ma le nofo a alo, afioga Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo. Ia manuia foi ia lenei aso i galuega fai, faamanuia tele le Atua i pisinisi. Olomanu Usini ma le faletua, le afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton, good morning baby. Faapea foi Siani Seolotiese Tupuola, Papaolii Paulo Ioane ma le tausi ia Kenese, Livingstone Auelua P. Weaver, Julia Moli, malo soifua manuia lau afioga i le faletua. Pea foi le afioga ia Manusina Bert Joseph ma le group a Tamaamo, RJS, fetalaiga ia Moemalo, Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu, susuga ia Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope, morning Noa, Heni Autagavaia, pea foi Tuala Maria Blakelock, tina matua ia Silulu, malo soifua manuia Silulu, Silulu Elia, le fetalaiga ia Gafo Pula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana, Tologata Amata Fafai Samuelu Avito ma le tausi, Faigafa Misikei Eneliko, Mafuta mai Niu Sila, Laupepa Niupeleti, Sauila Sapulona Faigafa, Susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, Mafuta mai Kuiniselani, Faamaoni Akape ma le faletua ia Feagai, Lofi Posi ia Moape i lua ma le tausi ia Rosita, good morning. Pea foi tina matua ia Pepe Siitia Epa, tina matua ia Seumano Fereti Fuga, malo soifua manuia ia te oulua tina matua, Toa Niko ma le faletua ia Florina, Tiosa Faatonu Niumata faapea foi le tina ia Atalina Patiole Sitaoa, Maumau Salafa Toatele Viko ma le tina ia Sauoo Viko, Tuao Pepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina, Afa Malau Brown ma Soemisa Luolane ma le faletua ia Faaolioli, Tilesa Maka, Tooa Mataio, Sarai Sitaoa, Afioga ia Toesulusulu Gaugatao Mati ma le faletua ia Faaumu Elive, Misa Laau ma Setuila, pea foi Afioga ia Nanai Faumuina Leana le Tupufia, faapea foi ma le faletua i Lalelei ia Moananu, good morning. Sione Mauga ma le faletua ia Eloisa Samoa Haitang, good morning. Pea foi Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, morning Diane. Taua Amituanai Fesili ma le faletua ia Amituanai Fesili, Lusi Pautala Seualuga ma le faletua ia Maliumai, Tauetia Taafuasua ma le tausi ia Roini, Tupai Lefau ma le tausi ia Pepa, Loto and Dorothy Ioane Stawa, tina matua ia Eseta Tamala, Afioga ia Lolo Matauama ma le faletua ia Gafa Sefulu Pauli, Talione Vitale Caroline, ma le faletua ia Caroline Ross Tuiletufuga, Afioga ia Faumuina Powesi Tagiilima ma le faletua ia Tania Sina o le Vaiana, good morning. Pea foi Uliuli Tavai, Lifalua Afa, Talaiga ia Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, good morning. Pea foi fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi Moananu ma le tausi ia Marina, good morning. Malulupe ma le faletua, faapea foi le fetalaiga ia Saili, le tama matua ia Sailivao ma le faletua ia Peresetene. Fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, ia faapea foi le tama matua ia Seiuli Lagolago Mafuta mai i Niu Sila. Malo lava le soifua manuia lenei taeao matagofie, aemaise o paaga uma a le Maota Samoa, viiga o le Atua o mafuta mai. Agaga faaaloalo faafeiloai mo outou uma, malo le soifua manuia, malo foi le folau, ia aemaise foi i latou o e le fiafia i lenei polokalame, ia o le fautuaga lava mo outou, vaai i polokalame tou te fiafia i ai, tou te afifio atu i ai ma tala atu i ai outou aao. A o le polokalame lea o Paaga a le Maota Samoa, o viiga o le Atua o e fiafia i le polokalame nei. Ia faamanuia le Atua i le tou ne ufitia pea o outou i le tiapolo e ala i le taleni o le ita. Fai mai ia le isi tusi, a ainuu, a ita, ia u le kaliga. Ia vaai le kaliga o lau paga na e te lua, na e te kafakafa i te, tago matuai u lava pe a ita ia Toleafoa. Ia ma au foi, pea foi na faafeiloai i luga o le matou au tusitusi i luga o le Api o Foliga, faafetai i le tusitusi faaaloalo mai Sioni Seloti Ese, pea foi i le afioga i le faletua ia Nati Leaupepe Howard, good morning lua afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, afioga i le Tausala Ainuu ma le susuga ia Mike, manuia le weekend, alofa tele atu, manuia le polokalame Blue Heart tele, lagolagoina ai le HRPP, ia manuia foi le faaiuga o lenei vaiaso lau afioga i le faletua, faamanuia foi le Atua i le pisinisi. Faalua Keaula, good morning Maota Viiga i lenei taeao, alofa tele atu, Blue Heart tele, ia viia le Atua, alofa tele atu foi. O Orlando, ui ko ku vaai aku lava lea ia Orlando. Malo le soifua manuia Ainuu ma Toleafoa, Lord bless. Ia faapena foi, faamanuia le Atua. Toa, good morning Ainuu ma Toleafoa, manuia le polokalame, tai foi i te oe le uso. Ia, ma ana Blue Heart e lagolagoina pea tatou polokalame. Asiata Tuimauga, malo soifua manuia ma le lagi e mama i lau Afioga Toleafoa ma le tausala ainuu nei taeao matagofie i le alofa o le Atua. Manuia polokalame, God bless. Tiosa Faatonu Niumata, good morning beautiful ainuu Toleafoa, manuia polokalame nei taeao fou and God bless Blue Heart. Faafetai Iakopo Marina Falefatu, malo le soifua manuia ainuu ma Toleafoa, agalelei le Alii i lenei taeao, faafetai alofa atu. Kavalupe Tali Lupe, soifua manuia i lau Afioga i le Faletua, pea le Afioga ia Toleafoa i lenei taeao fou, Blue Heart ma le tapuaiga faafetai. Arieta Safitu, faafetai mo faamanuiaga. Timu Auvaa Tito, talofa and good morning. Beautiful Tausala Toleafoa and Michael Toleafoa, also Professor Afualo, manuia tele le polokalame i lenei taeao fou, faafetai. Faamanuia foi le Atua i lenei taeao. Paul Teofilo, talofa i lenei taeao Maota Samoa, viiga o le Atua i lua afioga Ainuu Toleafoa, faapea le susuga ia Mike, manuia le polokalame, alofa atu, God bless. Afioga ia Tui Faasisina Perkin Tauvao Hiro, ia malo lava le vaai atu foi anapo i lou lalolalo mai o le faafiafiaga. Ia malo, malo le soifua manuia. Talofa good morning Masiofo, Iliganoa Ainuu faapea le Tapaau Faasisina Toleafoa, manuia le polokalame, ia manuia foi le aumau ai faaala i Palauli. Malo Pelesauma, soifua manuia i lenei taeao fou Ainuu ma Toleafoa, malo le galulue lenei ua tatou ia toe, toe ma, tatou i ai toe masina o lenei tausaga i le alofa o le Atua. Ioe, ia moni lava. Blue Heart, faafetai tele, malo Peleseuma. Limu Fonoti, malo soifua maua lau Afioga Toleafoa ma le tausala, alofa tele atu i ia oulua aiga ma le fanau, faafetai tele lava Limu, manuia foi lenei aso. Faletua ia Faaumu Elevie, talofa lava i lau Afioga Ainuu, faatalofa atu foi i le Afioga Tapaau Faasisina, Afioga Toleafoa faapea le susuga ia Mike, faamalo le tautua atunuu, faamanuia le Atua i la tatou tautua faifaipea, ia, aua le faafogafogaaga a le atunuu. Ia manuia tele le polokalame nei aso, faafetai. Lovely Nelson, malo mo le polokalame i lua afioga i lenei taeao, viia le Alii, faafetai tele lava, ia manuia foi lenei aso. Saofaiga Reupena Morning, lua susuga, manuia le polokalame i lenei taeao, ia manuia foi lenei aso saofaiga. Su Lafaele, good morning. Morning lau afioga i le tausala, morning lau afioga Toleafoa, soifua manuia lua afioga ma Blue Heart and my best Josia Leao, faafetai mo le tapuaiga. Afioga i le Tui Faasisina Perkin Tauvao Hiro, a le fiafia i le tatou polokalame, Avifongi kuangiu kakui. Ke fai aku se saofaiga Reupena sao lelei saunoaga. Ia manuia le aso, alofa atu from Brisbane. Feao Titus Wand, good morning. Tausala Ainuu, nei taeao fou. Talofa atu i lau Afioga Faatonu Toleafoa, aemaise Mike, manuia le polokalame nei taeao. Alofa tele atu ma ana Blue Heart, faafetai tele Feao. Mokesita Lotomau, good morning lua Afioga, manuia manuia le polokalame, God bless, faafetai. Foi lagolagoina pea le tatou Blue Heart. Nakel Gabriel, good morning, manuia le polokalame. Have good weekend, God bless, Blue Heart, faafetai tele lava. Pea foi Isabella Iese, faamalo, faamalolosi, faatalofa atu. TK Waitako i le polokalame matagofie, Tausala ma Aut Samoa, le Afioga i le Toleafoa Mike, faafetai mo le polokalame matagofie, faamanuia lana upu folafola, faamanuia le Maota Samoa, viiga o le Atua, alofa tele atu, tapuai atu, Blue Heart tele ma le tapuaiga, faafetai tele lava Isabella. Pea foi ia Nikolao Azui, manuia le polokalame, faafetai tele. Lofi tulouna, Namulauulu Afoa, Namulauulu Afoa Sunu, malo folau, o tatou ia Tesema, alofa atu Iliganoa faapea lau kama o Koleafoa. Lofi tulouna, faatalofa atu Ainuu faapea le afioga ia Toleafoa, aemaise le susuga ia Mike faapea le ataatanoa, malo lava le faamalosi. Ia, ia manuia le polokalame i lenei aso, ae alo o le a matou tapuai atu, faamanuia le Atua, faafetai Lofi, manuia foi lou aso. Tina matua ia Seumalo Fereti Funa, Fuga, good morning, Maota Samoa, viiga o le Atua lenei taeao. Se i toe tuutuu mai lalo. Nei taeao manuia, ae faatalofa atu i lua afioga, Suafa manumalo Iesu Keriso, ia viia le Atua, alafai mai le manuia mai le Atua, ia viia pea o ia i le aso ma lea aso, a ia manuia tele le tatou polokalame nei taeao. Ma nei taeao, alofa tele atu, God bless, ia ma le tapuaiga ma Blue Heart, tai tele lava ia te oe le tina matua. Faapea foi ia Maona Manoa Faafiaula, alofaaga mai Alaska, manuia le polokalame. Ia, faafetai tele lava i le au Alaska lea ua osooso mai luga o le tatou polokalame ma faafeiloai mai. Ae Toleafoa, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, malo foi le folau manuia i lenei taeao fou, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, ia a o le faauluuluga o le Aiga Malosi, le foi na tuuina atu i ai ao o le tonu mai pea, fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio nei, a o tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta. Malo lava le folau manuia Toleafoa. Ia, le agaga faatalofa atu foi i le agaga o le Tolu Tasi Paia a le Atua i lenei taeao matagofie Ainuu, lea ua e faatalofa foi i tatou paaga masani, ia lea ua tatou taunuu mai nei i le aso Toonai, le aso 10 o Setema, a Tesema le 2022, faapena pea ona maualuga pea le alofa ma le agalelei o le Atua ia i tatou uma lava. Malo lava foi le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, ia a o le matou vasega foi i lenei taeao matagofie, ia ua faatumulia foi le matou vasega i lenei taeao Ainuu, faapea foi ona faatasi mai, momoli mai foi o latou faamanuiaga i le tatou polokalame, ia aemaise foi le feoeoeai aua foi le faatalofa foi i se tasi foi o uso mai lea atunuu i lea atunuu. Faatalofa atu ia tatou nei Ausetalia Alaska, ia faatalofa mai foi Niu Sila i o i lea itu o le lalolagi, faapena lava ona tuputupu pea Iesu, e sao lava le upu, e tupu lava Iesu e te le tigaina e faatupu le Alii. E tuputupu malie lava Iesu i totonu o tatou loto e ala i le tatou fesootaiga i lea taeao ma lea taeao. Lea faatasi mai luga o le matou vasega ia Sieni Seloti Ese, malo lava le soifua Sieni, faapea foi Lilo Fotomanu, soifua manuia lenei taeao matagofie. Faatalofa atu foi lau Afioga i le Tapaau Faasino, tausala le Maota, Samoa viiga o le Atua, Susuga ia Mike, e faapea foi paaga uma o le tatou polokalame, ia faapea foi Tina Taiana, good morning Toleafoa ma Ainuu, manuia le tatou polokalame i lenei taeao matagofie, viia le Alii. Le Afioga i le Faletua ia Pulasi Mauala Leaana, maleifua mai lau Afioga Toleafoa ma le tausala Ainuu, Susuga ia Mike, faapea foi le Susuga Professor Doctor Fualo, ia ma tatou paaga uma lava. Faapena foi ia lilo Fotomanu, manuia lava le tatou polokalame, manuia foi se upu o le a tautala ai Toleafoa, ia po o le a saunoa ai foi i lenei aso. Faafetai tele mo faamanuiaga lilo Fotomanu, ia faapena foi ia Pulasi Mauala, le Afioga Taitai Sili Faletutua, Afio le Taitai Sili ma le Hero, ma le mamalu o le HRPP ma le au lagolago uma lava. Manuia fuafuaga mo le lumanai manuia o le HRPP. Faafetai i lau Afioga i le Faletua. Tualima Pope, faatalofa atu foi i le Tapaau Fasina Toleafoa Ainuu, faapea foi le tatou polokalame uma aemaise le Talii ia Mike, malo. Faapea foi na faamanuia mai foi Julia Moli, faatalofa atu Toleafoa faapea Ainuu Mike, faapea foi paaga masani i le tatou polokalame. Tualima Pope mai faatalofa atu faaaloalo le maualuga o paaga o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua, Tamalii, Faleupolu, Tama, Tina Matua, Tulouna Faletua Tausi ma Tuafafine ia Keliso, talofa, talofa lava, soifua manuia, faafetai Tualima Pope. Ia, faapena foi Solomona Solomona, faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa Ainuu, faapea foi Afualo Professor Salele, Afio le Atatanoa, Susuga ia Mike, faapea foi mamalu o paaga masani, faafetai tele Solomona, faapena foi ia Faasolo Pili, faatalofa le manuia le tatou polokalame i lenei aso, faafetai lava Faasolo, Pili, Miti Edwards, God bless lenei aso mo le tatou polokalame, Iosefo Avito, soifua manuia, lua afioga faapea le tatou polokalame, faafetai, faafetai mo lenei taeao. O faamanuiaga na, faapea foi ia nisi o faamanuiaga mai ia Toalima Pope fai mai Toleafoa ia maualuga ma le maualuga o paaga, faatalofa atu ma le faaaloalo taimi puupuu e le mafai ona mafuta umi o le appointment o si ou manamea i lenei taeao alofa tele atu. Ia manuia foi ia laga atu foi ia appointment le tina Toalima Pope, faamanuia lava le Atua i lenei aso. E se taimi uma le appointment e afe mai i fai si tatou barbecue nei le afiafi, tatou vaivai i luma o le tatou maota. Ia, lilo foto manu, feiloai atu foi Dr. Fualo i lenei taeao, faamalo soifua, maua foi ma le lagi e mama. Ia, le matou vasega lena i nuu i lenei taeao matagofie. Faafetai lava mo le avanoa. Malo Toleafoa, tatou taufai ia feofoofotai i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao. Foi mafuta mai ia le Afioga foi ia Tuala Emelia Leota Aukuso i lenei foi taeao, faamanuia foi le Atua i lenei taeao Tuala. Ia ae talitonu Toleafoa o le a tatou o i se viiga o le Atua, soa ai ma le tatou malu taeao. Ia, te i foi ua taliga le afioga i le afioga i le Polofesa, ia a o fatalitalia foi le tatou polokalame. Mike. Ua gafua tata manuia, Ua vavala le afio mai o le Mesia. Tavagavaga uma o tatou loto, E afio ai Iesu Mesia o le Keriso. O lagona na mo oe lou faaola, Ua avea o ia e fai ma togiola. Le Atua ua malie pule faafetai, Lou alo pele e toatasi ua foai mai. Ua malie pule faafetai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. Le taulaga na osi ai Petelehema, ina ia mea o ia e fai ma leleiga. Avea ia o lona afio mai, e toe toa manatu ai e ua maua i le faavaivai. O lagona na ma oe lou faaola, ua avea oe e fai ma togiola. Le Atua ua malie pule faafetai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. O lagona na mo oe lou faaola, ua avea oe e fai ma togiola. Le Atua ua malie pule faafetai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. Toe 21 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua ma pesepesega o le Kerisimasi pei ona outou faafofoga mai ai, lagiina e le susuga foi, le afioga foi ia Niupulu Suketi, ia faapea foi le aufaipese mai Apolima Uta pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, faavagavaga lou loto, faavagavaga lou finagalo, faafeiloai ai le soifua mai o le pepe fou, faamanatuina o le soifua mai o le pepe, ia, po o lo tatou Alii o Iesu Keriso e pei ona i ai i lenei masina o Tesema. Ia, Toleafoa manuia le malu taeao. Faafetai lava Ainuu mo le avanoa, lea foi ua maua lenei avanoa tatou te toe faasoa ai foi ma tatou toe talatalanoa ai foi i le Afioga Paia a le Atua e tusa foi ma tulaga o lo o i ai ia le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe, ia po o le tatou taumafaiga ia tatou puipuia le amiotonu a le Atua e tusa ai foi ma tulaga o lo o tutupu mai. Ia, tatou tatou te fiafia lava tatou te faasoa, nisi foi o mafaufauga, nisi faapea mai, ia, lauga sao le Afioga Paia a le Atua. Ia, e ta te mafaufau foi i se isi itu, ia, o aga ia o mafaufauga faa kolosi mai foi nale faapena ona taumafai foi nale aveesea ai le auala po o le agaga foi o le tatou malu taeao mo tama ma tina matutua. Ia o le tali a Toleafoa, tele o taimi foi nale ou te mafaufau ai i saunoaga foi i le susuga ia Laauli, faamasino mai outou Samoa. Ia, lea la ua faamasino tatou e ala i le Afioga Paia i le Atua e tusa ma le tatou faigamalo ma mea o lo o tutupu mai. Ia o le tatou faamasinoga lea e fai, tatou te faamasino i Tulafono a le Atua i tulaga tatou te faasoa ai. E manaia o ata ia faataatitia e E aoga foi ia mafaufauga faapena, lauga sao le Afioga Paia a le Atua, e faapena ona faamalosia ai tatou ia tatou malamalama o lea tatou te tautatala i le faamalamalamaina o le amiotonu o le Atua ma mea o lo o tupu mai i soliga o le amiotonu o le Atua. Lea la ta te fiafia i le tele lava o faamatalaga ma tulaga faapena e fina le e fai mai ai foi ia latou aemaise foi auauna a le Atua o lo o faapea mai lauga sao le Tusi Paia, ia lea lava tatou lauga sao le Tusi Paia. Leaga na fai ai le Tusi Paia o le lauga sao. Ioe, ia lea la ua lauga sao le Tusi Paia. Afai la ua e move ai po o tagata foi na ua afaina ai, ina iloa la ia lea o le mea lena ta te sao. A le kiga, e le mu le taulaga. Ia faapena, ia o le tulaga lena e faamalamalama ai foi, e ao ai ona faamalosia tatou, tatou tumau, tatou savali ma le faatuatua moni. E le na o se faatuatua foi lena e faataetaealuga, o le faatuatua moni i le Atua. Saili le Atua o e o lo o faapena ona saili ma le faamaoni ia te Ia. O lagona na e faapena ona faatupuina ai foi le tatou fiafia, tatou te fetufaai, ia aoga foi Afioga Paia a le Atua, faatonutonu ai tatou, ia faatasi foi ma e o lo o faapena ona faatalalelei. Ia, o le aso la nei, pe o le aso 10 o Tesema le 2022, o le tatou tala faapena na taulai ai tatou mafaufauga nei aso, na faaoa faalesolitulafono mai e le FAST le Faigamalo o Samoa mai le HRPP. Na faaoa faalesolitulafono mai e le FAST le Faigamalo o Samoa mai le HRPP. O le tatou Tusi Faitau la, maua mai lea i le Luka 15, o lona fuaiupu 11, faagata mai le 19. Luka 15, lona fuaiupu 11, faagata mai le 19, faamolemole ainuu pe mafai ona e fofogaina le Afioga Paia a le Atua. Ua fetalai atu foi o ia, o le tasi tagata e toalua ona atalii. Ua fai atu le uii i lona tamā, Sena e, ia e aumai ia te au lou tofi o le oa, ona vaelua lea e ia o ana mea ia te i laua. Ua mavae nai aso, ona faapotopoto ai lea e le uii mea uma, ua alu malaga i le nuu mamao. Ua faapea ai ana me, ua faataape ai ana mea i lea nuu. Ua soona ula vale. Ua uma, ua uma atu ana mea, ona oge tele ai lea o le nuu, ona fatuā mativa ai lea o ia. Ua alu ia ua nofo i le tasi tagata o, le, o lea nuu. Ua ia auina, ua ia auina foi o ia i lona fanua e fafaga ai puaa. Ua tupu lona manao ia tigi mea e aina e puaa ia maona ai o ia. E leai lava se tasi ua avane sina mea ia te ia. Ona atamai ai lea o ia, ua faapea ane, E lē toatele ea o auauna a lou tamā ua faula'i a latou areto ua totoe, a o a'u ou te mate lāina. O le a ou alu, O le a ou tulai ma alu i lou tamā, ou te fai atu ia te ia, Lou tamā e, ua ou agasala i le o i le lagi, atoa ma ou luma. Ua ou le toe aoga ona taua au o lou atalii, ia e avea au ia pei o se tasi o au auauna. Ia faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga o faafofoga le mamalu o le au faafofoga i lenei taeao. Faafetai tele Ainuu. O le manatu aoao o faifeau o le FAST ma mata o le Tulafono. O faifeau o le FAST ma le vaai a le Tulafono. O le manatu aoao lena. Ia, a o le amataina le tatou malu taeao, muamua lava ona ou faapai malu atu foi, vaasu atu foi vai malu i puega i finagalo i susuga i faafeagaiga. Ia, taulagi po o susuga foi i faifeau ma latou faletua, ona o le tatou faasoa i lenei taeao, e pei ona outou faafofoga mai i le manatu aoao, O le lagona ia o lo o agai tonu i e o lo o faatatau i ai, ae le o afaina ai le lasilasi o le vasega mamalu o faafeagaiga. O lea ou te faamalulu atu ai, ma lou faaaloalo lava. Ia, le au faafofoga i lenei taeao i tupu ma ee, tama ma tina, ia aemaise foi le au aolausinasina ma le mamalu o le au faafofoga, ia, o lo o fiafia pea e faalogologo ma faafofoga i lenei polokalame. Ou te toe faatalofa atu i lenei taeao matagofie, le maleifua mai i fanuga lelei, malo lava le soifua. Ia, a o le tatou le i see atu la i le tatou malu taeao i lenei taeao, O se otootoga po o se aotelega lenei o le tatou malu taeao i le vaiaso na tea nei. O le faigamalo a le FAST, ua latou teena ma latou le faaaogaina le silafia o le Atua o lo o i le Faavae o Samoa faapei o le Tusi Paia. O le faigamalo a le FAST, ua latou teena ma latou lē faaaogaina le silafia o le Atua o lo o i le Faavae o Samoa faapei o le Tusi Paia, ae ua fai lava le latou loto, fai mai le Tusi o Isaia 29 lona fuaiupu e 13, e faagata mai le 14. O le mea lea ua fetalai mai ai le Alii, Ua faalatalata mai lenei nuu ia te au i o latou gutu, ua latou vivii mai ia te au i o latou laugutu, a ua mamao lava latou loto ia te au. O lo latou mataʻu foi ia te au ua aoaoina i upu a tagata. Fai mai lana fuaiupu 14, O le mea lava lea faauta mai, o le a ou faia ai le vavega i lenei nuu. O le vavega lava, o le mea foi e ofo ai, e fano lava le poto o latou tagata popoto, e mavae foi le mafaufau a latou tagata mafaufau. Ia lena Samoa, O le mea lena na faia e le Atua i le FAST. Ma o la lava e fai lava e le Atua. Ua faamatagā e le Atua le poto sa ia Satiu ma le Faamasinoga Maualuga. Aisea? Auā foi ua faamoemoe tele Fiame ma Laauli, Olo, Afoa, Tuala Ponifasio, Leatinuu ma le faipule uma lava o le FAST ia Satiu. Ua latou faamoemoe tasi lava ia Satiu le tatou Faamasino Sili. Ua latou le talitonu lava i le Atua faapei ona i ai le faavae ma ua le iloa e le FAST o le Atua e ana le poto uma. Ua galo ia te i latou o le Atua e ona le poto. O le tatou faigamalo lena, ua latou taitai Samoa ma tatou uma i lo lava latou poto. E le o se poto po o se atamai foi mai le Tusi Paia, a o le poto e maua mai luga i TV ma internet ma faigamalo faasisifo. Ua faapea lava le FAST o a latou, faapea a latou manatu o latou ua matua popoto tele, ae o Samoa ua valea. Fai mai Afioga Paia a le Atua, lea sa tatou faitau ma faalogologo i le vaiaso atoa lea ua tea, o lo o faamanino mai ai o tagata o le FAST o tagata valea i latou ua latou le iloa le Atua. Mai le aotelega le tatou talatalanoa ma le tatou faasoa i le vaiaso ua tea atu, o tagata o le FAST. O tagata valea i latou, auā ua latou le iloa le Atua. O le faigofie ia ia faamatalaga ma ia laina faigofie ia o le tagata e faalelei le faa-Samoa e malamalama ai. O tagata o le FAST, o tagata valea i latou, auā ua latou le iloa le Atua. O tatou nei e fiafia e puipui le amiotonu i le Atua, e vave lava ona oso mai o tatou lagona faapena e tele o taimi. Tagata valea latou te le iloa le Atua. Ia, alo maia Samoa o le a tatou malu taeao lenei, lea ua faaulutalaina na fāoa faalesolitulafono mai e le FAST le Faigamalo Samoa mai le HRPP. O le manatu aoao o faifeau o le FAST ma mata o le Tulafono po o faifeau o le FAST ma le vaai a le Tulafono. Lea ua tatou aumaia le tala lea, se i tatou tilotilo lelei ma matua manino lelei le tatou vaai i lenei taeao. O faifeau o le FAST, e le o faifeau uma. O faifeau o le FAST ma mata o le Tulafono, se o tatou tilotilo la se i tatou vaavaai i le ata lea, o faifeau ma mata o le Tulafono, po o faifeau o le FAST ma le vaai a le Tulafono. O le a se vaai a le Tulafono i faifeau o le FAST? Pei o le agaga lena po o le manatu lena aoao o le a tatou talanoa ai. Samoa, o le tatou tusi faitau o le tusi ua outou masani ma faafofoga soo i ai. O le fesili, e fesootai ea le tala lenei i le ui'i faamaumauoa ma le faigamalo o le FAST? E fesootai ea le tala lenei i le ui'i faamaumauoa ma le faigamalo a le FAST? Aua o lenei tala, tele ina tatou faalogologo ai i tausaga ma tausaga ma aso ma aso lagoina le Afioga Paia a le Atua i ana auauna. A lea ua sau le fesili, pe fesootai ea le tala lenei i le ui'i faamaumauoa ma le faigamalo a le FAST? O le faataoto lenei i le ui'i faamaumauoa po o le ui'i na le iloa. O le faamamafa ma le faataua o le tamā faatalitali. O le tamā faatalitali, the waiting father. Po o le tamā loto faamagalo, the forgiving father. O le tamā faatalitali, po o le tamā loto faamagalo. O si tamā talu lava ona alu ese si ona atalii i le tele o aso ma masina ma tausaga foi, sa le lelei sana moe, ua na o le faatalitali o si nei tamā i aso ma se taimi e toe foi ane ai si ona atalii. Na toe foi ane le ui'i ma momoe atu le tamā faafeiloai, fusi ma aumai i le fale. O lana momoe ma faafeiloai, o lana fusi atu ma aumai ia te ia i le fale se loto faamagalo i na matuā tele o lenei tamā. O le tamā faatalitali po o le tamā loto faamagalo. E le gata la i le faatalitali o le tamā, ae toe foai atu ai ma le loto faamagalo. Manatua foi tatou o mea ia o mea alofa a le Atua. O mea uma o mea a le Atua. Ioe, e te tatalo i le Atua e aumai le loto faamagalo. E te tatalo i le Atua e aumai le loto onosai. Lea la sa faatino nei tama, faatalitali, lea e mafua ai ona tatou talanoa o le tamā faatalitali. Pe fia ni tamā o lo o faatalitali? A o fia foi ni tamā o faamagalo? Latou te maua lenei mea o le loto faamagalo. Tatou ia e faalogologo ma tatou ia, toafia? Ia, iloa lava e le tagata ia le tali. O le taeao la lenei, o le a tatou vaai ai i le tala lenei mai le vaai faaletulafono po o mata o le Tulafono. I lalo nei po o le faalelalolagi o lo o tatou i ai nei, o lona uiga o lea ua tatou aumaia le Faataoto lenei Iesu ma tatou faagaoioiga ai lo outou soifua ma so matou ola i aso fai soo. O le Faataoto lenei lea na avatu ai le tatou fesili, pe fesootai ma le mea nei ua tupu nei. O le tulaga lena i le tatou tilotilo totoa i le Afioga Paia a le Atua e aumai ai le tali lea tatou te saili ai i lea taimi ma lea taimi. O le tatou sailiili i le Afioga Paia a le Atua, o lou saili foi lena i le Atua ma Lana amiotonu. O le ui'i po o le tama ua 21 tausaga lona matua ma ua fia tu toatasi. Ua fai atu i lona tamā e avane lona vaega o le tofi po o le oa. Tatou te le o iloa po o le a le tala a le tamā i lona atalii, a o a foi ni upu na tautala ai le ui'i ua mamalu, ua mamulu atu ai ma faapena ona maua ai lona manao. O le aganuu ma tu faa-Isaraelu, e i ai Tulafono e aiaia ma tapu'e ma faapena. Faapei lava o Samoa e le mafai ona alu atu se tama, ia po se tama foi po se taulelea ma fai atu i sona tama, e ono o tatou fanua e tai 20 eka lea e i ai. Aumai loa ou fanua e tolu, ua ou fia alu ou te ola tutoatasi ma fai ai mea ou te manao ai. E le mafai. Peitai i le tala i le uii, na ave lava i ai le tama, ae sa matua tapu tapu lava i Tulafono faa-Isaraelu ona faia se tulaga faapena. A maua se faiga faapea i se aiga, o le faasalaga lava o le faaipuipui uma o le atalii ma le tama. O le fesili la, aisea ua faasala ai le tama? Aisea o le a faasala ai fua le tama ae le faasala na o le atalii? Aua foi na te mautinoa lelei o le solitulafono o le mea lea ua fai e lona atalii. Sa tatau ia matua vavao lona atalii ma faapea atu i ai, o le solitulafono lau mea lena e fai, ma e mautinoa lava lou falepuipui. Peitai ane e le mafai e le tama ona fai lea tulaga. Masalo ai na faamata'u e le tamaitiiti lenei lona tama, na mafua ai ona faatino loa e le tama le manao o le uii. I le vaega mulimuli o le fuaiupu 12, ona vae lua lea e ia o ana mea ia te i laua. O le solitulafono na faia ma le mautinoa e le tama, ua ioeina e le tama le solitulafono, ma ua fesoasoani foi lenei tama i le faataunuuina o le solitulafono. I le vaai la a le Tulafono i le tama lea, o se tama ua na soli le Tulafono, ma ua alagatatau foi ona faaipuipui le tama. Mamalu o le aofia, Samoa e, o le a ou taumafai e faamatala se tala puupuu e faafaigofie ai ona tatou malamalama pe aisea ua alagatatau ai ona falepuipui foi ma le tama. O le tala atoa, manao le uii, avatu loa lona vaega oa. Ae le mafai ona fai ni mea faapena vaitaimi, lena vaitaimi. Ae sa ave lava e le tama i ai, aua tatou te le iloa ia po o a ni metotia laitiiti lea sa fai e si ona tama. Iloa lava e lou tama e le o se mea e tatau ona fai, ae fai lava. Fai mai e toatolu ni tagata na taupulepule e gaoi le bank po o le faletupe. E manaomia la se ave taavale. Ona sue lea o le avetaavale ma ioe loa le avetaavale e mafai ona ia aveina le toatolu lea e faatino le gaioiga o le bank. O le mea la ua tupu, ua maua e leoleo le toatolu lea na faatonuina le gaioiga o le faletupe, latou ia na gaoia, ae ua sola le avetaavale. Na maua mulimuli e leoleo si avetaavale ma ave loa fai lona faamasinoga ma falepuipui ai. O le mafuaaga ua ia ioeina ma tuuina atu lana fesoasoani i le taunuuina o le soliga o le Tulafono. E le faigata ona malamalama lelei uma i ai loia ma faamasino, talitonu foi ana tupu iā Samoa nei ma avatu le avetaavale lea ma faamasino e Satiu e falepuipui. Le agaga o lenei tala, o tagata gaoi e toatolu. A o le isi avetaavale, pau lava lana mea na fai, na o le avega o le taavale. Ma nofonofo ai i totonu o le taavale. Ioe, faatalitali le taimi na vaai atu le avetaavale, ua maua le augaoi, sola loa. Ia, mulimuli ane na maua la ia lea. O le agaga la o le tala, e tusa pe te le i gaoi, ae sa e i ai i totonu o le taupulepulega, sa e saofai i totonu o le taavale, sa e fesoasoani i ai i le augaoi, ae te le i alu i totonu. E le i maua foi oe i lena taimi, ae faatoa maua oe mulimuli. O le agaga la o le tala, o le tagata la e iloa la e soli le Tulafono, soli le Faavae, A sa auai. E moi lava lana te, na te le ioeina se mea, a lea sa i ai totonu. Sa ia faalogo ai ma lagolago ai. O le tatou tala fai mai, na faoa faale-solitulafono mai e le FAST le faigamalo o Samoa mai le HRPP. Ioe e faapea e faoa faale-solitulafono mai e le uii lona tofi mai lona tama. E faapena uma le ata lea ua tupu. Ua faapena ona faoa faale-solitulafono mai e le uii lona tofi mai lona tama. Faapena uma le mea na fai e le FAST, le Faigamalo o Samoa mai le HRPP. Ua latou faoa mai i se auala solitulafono. Faapena foi le mea lea ua fai e le uii i lona tama. Ua faoa faale-solitulafono mai le uii i lona tofi mai lona tama. Pei o i e sootai ai taeao ia e lua. Taeao o le solitulafono mataga ma le soli faavae mataga. Ia ma le taeao lea na faaoa ai ma solitulafono ai le uii i lona tama ma mai ai lona tofi. Lea la ua taooto mai ata ia e lua tatou te tilotilo i ai. O le manatu aoao o faifeau o le FAST ma mata o le Tulafono, po o faifeau o le FAST ma le vaai a le Tulafono. O le faigamalo lea e i ai nei o le faigamalo solitulafono. O ai na fesoasoani i le FAST ina ia faataunuuina lo latou soliga o le Tulafono Faavae lea na faia i lalo o le faleie? O le tali, o faifeau, o lo o latou sapasapaia le FAST. Ioe. Aemaise ai faifeau o le Taitaifono o le EFKS lea na faia le sauniga i lalo o le faleie. Mea lea Samoa, a na le ioe le tama o le uii i lona atalii, e le mafai e le uii ona faataunuuina lona manao. A na le ioe le tama o le uii i lona atalii, e le mafai e le uii ona faataunuuina lona manao. Faapena foi tatou faifeau uma ia o lo o lagolagoina le FAST. Masalo latou te le i mafaufauina ma ite e tupu se tulaga mataga faapenei. Latou te le i mafaufauina e tupu se mea mataga pei o le soliga o le Faavae toe solitulafono lea ua faia ma o lo o faia pea lava e le Faigamalo a le FAST i si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia, o ai la o le a outou tuuai ai nei? O le mea tonu lava lea o le ai e le vale o le afu o le potu. O le mea tonu lava lena o le ai e le vale o le afu o le potu. Seiavagana ai o lo outou talitonuina pea le FAST, ae outou faagalo le Atua ma Lana amiotonu, aemaise lo outou valaauina e faia lava na o le finagalo o Keriso. Tulaga na e i ai a tatou faifeau. Tasi lava le mea na avea ai outou ma ositaulaga o le Atua, o le folafolaina o Keriso, o le tou valaauina lena. Talitonu foi o le toatele o outou, tou te le i faitau ma outou tauane ai i le tou ata lenei ua leva ona faamatala mai e Iesu i le Faataoto lenei i le uii. Lea ua faatoa faamasino atu ai le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o le ata tonu lava lena. O le faanoanoaga tele lena o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ona o le ioeina e faifeau, toe avatu i ai ma le latou lagolagosua malosi i le agasala o le soli faavae toe soli tulafono ua tulai mai ai le FAST ma ua matua olopalaina ai Samoa. O le mea o fuafuagia, e tiga lava ona mautinoa e nei faifeau O le faatautoga i lalo o le faleie e soli faavae toe soli tulafono, ma o lo o faamanino mai foi e le Afioga Paia a le Atua po o le Tusi Paia o le agasala. O taitai tauaso ma le valelea, o taitai ua faapea atu i le Atua, matou te le iloa oe le Atua. Ia e tusa ai la ma le Afioga Paia a le Atua faapea foi ona faamanino mai. O ai uma lava la ua latou sapasapaia ma lagolagoina le faigamalo soli faavae toe soli tulafono po o le faigamalo o le agasala po o le faigamalo a le FAST, po o loia ma faamasino o le Faamasinoga Maualuga, po o le Ao o le Malo, e faamalulu atu. Aua a na outou le ioeina le faatautoga lea na fai i lalo o le faleie, e le tulai mai le FAST ma lana faigamalo agasala. O le toe ioe lena na faamalosia ai le faataunuina o le faatautoga. Manino lelei le ata. Manino lelei le ata. A na tou le ioe, manu e le mafai ona faataunuuina. Ioe. A tatou vailiili atoa i le lisi mo le faatulaga i le Maota o Samoa, viiga o le Atua, oka o se mataga. Ae sili ai ona mataga e amata mai kumukumu o mauga. Amata mai kama matutua. Ia lena, ua tatou fesagai ma le faigamalo soli faavae, soli tulafono, ona ua ioe ai tagata ia. Ia, Samoa, o le fesili, o le a se aoaoga po o se sootaga foi o le faigamalo a le FAST ma le tala o lo o taua i le tatou Tusi Faitau i lenei aso, o le faigamalo, faigamalo lenei o le ui'i faamaumauoa. O le ata lena o le ui'i faamaumauoa ma le ata o le faigamalo a le FAST. O le mea muamua, na faaoa faalesolitulafono mai e le FAST le Malo mai le HRPP, faapei ona tauanau malosi e le ui'i lona tama e avane lona tofi o le oa. Na faaoa e le FAST le Malo mai le HRPP ona o le iuga o le Faamasinoga Maualuga e le o se Malo na filifilia e le atunuu. O le mafuaaga lena o le soli faavae toe soli tulafono ma le agasala. O le manaia o le faitau lea ma le manaia o le mafaufauga lea ma le manaia o le faataoto lea, ia faapena ona matua tatou malamalama, na faaoa faalesolitulafono mai e le FAST le Malo mai le HRPP Pei ona tauanau malosi e le ui'i lona tama e avane lona tofi o le oa. Na faaoa e le FAST le Malo mai le HRPP ona o le iuga o le Faamasinoga Maualuga. E le o se Malo na filifilia e le atunuu. O le mafuaaga lena o le upu soli faavae, toe soli tulafono foi ma le agasala. Le vaega e lua, i le fuaiupu e 13, ua mavae nai aso ona faapotopoto ai lea e le ui'i mea uma. Ua alu malaga i le nuu mamao, ua faatapeape ai ana mea i lea nuu. Ua soona ulavale. O le uiga o le upu ulavale, ua le iloa le Atua. O le matua matuia lea upu o le ulavale. Ua le, ua le iloa le Atua. Manatua foi le tamaitiiti po o le ui'i lea e fai ai le Faataoto Iesu. O le tama Epelu, po o le Isaraelu moni na faafailele ma aoao lelei i Tulafono a le Atua. Peitai ina ua ia tuua lona aiga ma alu atu e fai lona loto, ua na o, ua na le toe manatuaina le Atua. Ua pākī faasoolaatoa lenei tamaitiiti. Ua aua'i lona loto i mea faafiafia ma manao i le tino. Ua na le toe iloa le Atua faapei o le fanau a Eli. Tatou talatalanoa foi i le fanau a Eli i le isi foi a tatou faasoa. lo o maua mai le muamua Samueli o lona mataupu e 2 ona fuaiupu 12, A o atalii o Eli o tagata ulavavale i laua, ua la le iloa le Alii. O atalii foi nei o Eli e avatu i ai e tagata taulaga mo le Atua, ae nonofo laua ma tuu pe fai mo laua. E faapena la le FAST i le taimi nei. Masalo ua toeitiiti leai se tupe o si o tatou Malo o totoe talu ai le manao soona fai. Ua ula vavale tele Laauli ma le vaega. O lo o faia pea faafiafiaga ma iugapia a faipule o le FAST O le faamanatuina lea o le latou manumalo mai le faleie mo le 365 aso po o le tausaga atoa. Ae le o le faamanatuina o se 60 tausaga ona e leai se mea faapena i le Faavae. Manatua foi Laauli o lana taleni lava o le faafiafia. Tasi lava le tatou sisigafua, totonu o le tatou Faavae. A o le a le mea lea ua i ai tatou i le taimi lenei? 365 aso. Faamanatu ai le soli faavae, soli tulafono o le vaega lea. Ua uma nei la le 5 i le 6 miliona tala lea na faaagaga mo le auina atu o gasegase i le fa masina muamua, o lea ua toe faaopoopo le isi 5 miliona i le 6 miliona tala ae le i uma se tausaga se tasi. Masalo o lea e faaaoga e faimalaga atu ai faipule o le FAS i fafo faapea le auai atu o Tuala Ponifasio ma si ona toalua i Egelage i taaloga lakapi liki mo le 3 vaiaso, aemaise ai o lona taumafai e tipoti si palagi e ana le ua pako lea na ia faatau faagaoi. Matautia. O lo o faapena foi ona faaaga tupe a si o tatou Malo e feoai ai Laauli ma faipule o le FAST e sisi le fua o si o tatou Malo i so o se vaipanoa o lenei lalolagi. E faapena foi le tai $60,000 lea e ave faameaalofa i nuu uma o Ekalesia. E ave lava ae toe auai mai i sui o le toatele o le FAST ina ia manatu ane latou. O le mea lena o lo o tupu nei. O meaalofa ia o meaalofa a le Malo, a o lea e fai ai ma faaauau, ma faaauau ai pea le latou road show a Fiame ma le vaega. E avatu meaalofa ia, ona toe aumai loa lea e tagata meaalofa ia ia te latou. Matautia le road show lea e fai. Tausaga atoa lo o fai ai nei road show a le FAST. E ave i tupu i tupe i nuu. Ave ai faamanatu le 60 ae 60,000. Ae tatou te vaavaai atu i luga i faaaloaloga le nuu, toe sau atoa le seleni na, a o ai e ona tupe? O tupe a le Malo. E foliga mai e alu atu i o i tagata tupe, ae a foi mai ua le sau tupe alu i totonu o le Malo ae sau alu i taga tagata nei. Matautia le road show lea e alu, faaauau i le poto o le tagata. Ia, leai e leai se mea e alofia, o lo o faapena ona tatou vaavaai pea. O le ulavale la o Oloafoa ia, o le lua o ana taavale, faatau tupe a le Malo, ma le faafoiina o le tatou vaalele, e le pepelo le atunuu. O le mea lena, o lenei foi ia Minisita o Oloafoa, ia, ua tatou iloa e lua ana taavale, a o ia foi lea, toe faafoi le vaalele o le atunuu. O Faumuina Leatinuu Fong, tatou iloa foi e ailoga tatalaga kipusa mai fafo, ailoga foi e totogia ni tiute. Tatou iloa foi Tuala faatau le ua pako ae taumafai e kipoti le palagi. O la ua le iloa e le Atua, ae sa aoao ai a o laiti. O Laauli, o la e lafi mai i tua o le mea moni. Ua oge Samoa, ua taugata le soifuaga. Mea lea Samoa ma le au faafofoga, o le faamaumauina lena o tupe a si o tatou atunuu e le Faigamalo le FAST faapei lava o le uii ona ia faamaumau oa a si ona tama. Tutusa lelei mea ia e lua ma le faamaumau oa a le uii ma le mea lea e fai e le FAST i le tatou Malo. O lea la ua foliga mai ua utiuti le tatou seleni, o lona uiga ua i faitotoa le tatou laufanua i le oge. O le oge lea ua amata i le taugata o le soifuaga. Aisea? Ona o le faigamalo agasala a le FAST na ioe ma ave i ai le lagolago malosi a faifeau a le FAST. Ua a nei la? Ua leaga ma pagatia Samoa ona o outou. Se a ua le aoaoina ai outou ma mafaufau ma faatino loa le mea e tatau ona fai? Fai le mea lea na fai e le uii. Aisea tou te toe faatali ai ua matua oi ma puapuagatia le atunuu ona o outou? Ia o le tala lena Samoa, o le tatou tala na faaoa faale-solitulafono mai e le FAST le Faigamalo o Samoa mai le HRPP. A o le tatou manatu aoao o faifeau o le FAST ma mata o le Tulafono po o faifeau o le FAST ma le vaai a le Tulafono. O faifeau o le FAST o tagata solitulafono. O faifeau a le FAST o tagata solitulafono, auā ua latou ioeina ma tuuina atu lo latou lagolago malosi e faataunuuina ai le faigamalo agasala a le FAST. Tagata ua latou le iloa le moni o le Atua i o latou tagata. Ainu, o le malu taeao lena, tamā ma tinā matua, o le tatou polokalame o le Maota Samoa Viiga o le Atua, mafai ona tatou fetufaai lenei taeao, o le tatou malu taeao lena. O le tatou malu taeao lena. E alofagia e le Atua Lana Afioga Paia, Lana upu, ma Lana Agaga, ia faapena ona maua ai se ai, faatotonuina ai le tatou finauga o tatou o tagata, o lo tatou savavali i le faamoemoe, o le sailiga, o le amiotonu o le Atua, ia e faapena ona tatou talatalanoa atu ai e tusa ai ma mea o lo o faapena ona moomia i luga o polokalame mo tatou le au faafofoga. Tai lava. Malo, Toleafoa, faafetai mo le malu taeao i lenei taeao, aua foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia, viia le Atua, ia ae talitonu mai, mai se viiga o le Atua, ia, tovae foi le malu taeao, ia tatou faasao atu loa i Samoa le Polofesa, talitonu la ua faataliga le Polofesa i lona taeao. Ia. 24 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Pesepesega o le Kerisimasi mai le Ekalesia Katoliko Samoa, Taufusi, ia, fai mai pese, ia, vaai ia Iesu, ia, tatou ia le faafogafoga lenei taeao, afai ua e le fiafia i le malu taeao, ia, vaai ia Iesu. Aua e te vaai ia Toleafoa ona faaleoina le malu taeao, ia, ae se i silasila ae ia Iesu ma lona finagalo, ia po o sao na mea na tou faia se. Ia, talu ai lea ua mafuta mai le afioga i le Polofesa i luga o le tatou alaata. Le agaga faaaloalo, faafeiloai foi i lau afioga i le Polofesa, afioga i le Tui, le afioga foi i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi Samoa i le lalolagi atoa, ia aemaise foi o le failauga faamaoni o le Tala e Lelei. Malo lava le soifua maua i lenei taeao, Afioga Polofesa Doctor Afualo Luagalau Woods Alele. Ia, faamalo le soifua laulelei i lenei taeao fou. Ia, o le viiga ia o le Atua e le mafai ona tuumamaina ia pe tuuaunoaina foi i le mafaufau ma lagona, ia aemaise tatou te faailoa atu pea lona matagofie ma lona silisili ese mai le aso i le aso. Ia, aemaise lenei aso, ia e faatalofa atu i le tatou mafutaga masani. Ia, Samoa leai ua maea ona to le matupalapala, ia ae ona o le agalelei lava ia o le Atua ia e faaauau pea e ala i le auaunaga taua a le Maota o Viiga o le Atua. Ia e toe faapai malu atu ai ma toe faatalofa atu e fono faapipii ai foi i se tou matupalapala ua uma ona to e le Afioga ia Toleafoa ia ma le Susuga ia Aeonuu. Ia, ae ia maua lava se viiga o le Atua. Ia faamalo soifua laulelei, faatalofa atu. Malo, malo le saunoa i lau Afioga Professor, ou te talitonu, ia, ua leva ona faatali ia vasega i le latou taitai. Ia, po o le lau Afioga foi le matua faiva, aua foi le tofa manino, ia, ma le tofa tatala, ia, aemaise foi ia le lau Afioga o le fomai o le tamaoaiga, ia, a lea ua faapena ona faaoo mai i Nuuu le taimi. Ia ma faasoesa mai o talage ia le tausala i lenei taeao. I le agaga maualuga lava Professor, ia, o le fesili masani lava ua faafofoga foi le mamalu o le atunuu. Ia, ua mai lau Afioga Pele i lenei, lenei aso po o lenei itula o le taeao i Samoa. Ia, faamalo lava. O le, o lo o lagilelei lava, o le tau lava ia i nei, ia ma e ua ane i le agalelei o le Atua. E moni lava e to faatautau ona o lea foi sa i ai ia, ia lapataiga foi lea le, a le Matagaluega o, o lo o vaaia ia, ia le tau. Ia aemaise lava mo timuga ona o lo o faamalumalu mai pea ia, ia uaga. Ia, a o lo o manuia lava ia, ia Samoa e tusa ai foi i lenei vaitau. Moni lava e pau lava le toatuga lea i ai ia, e taugata le soifuaga mo le mamalu o le atunuu. Ia e leai, e le tau selu atu Toleafoa ma Aeonuu, aemaise foi le mamalu o le tatou, o le au faafogafoga, ia o pei o nai toatuga na ia, ia a o le e le o taofia lava ia le malaga a le maliu ma le oti. I le tele o nai aiga, ia le gata i lea, ia o i latou foi i tama ma tina matutua, ia ma i latou lava ona o gasegase lava faaletino, ia e i ai foi lava ia nisi foi lava ona o ni faalavelave, ia a o mea uma na, ia e na o le Atua na te silafia. O le a lava le taimi ia e oo mai ai le valaau, ia talia ma le fiafia. E leai se mea o le a popole fua, o le sina vaega sili ona taua ia te au ia e faatumuina pea au le lagona fiafia ona o le pei o le molimau a le tatou polokalame e faasoa atu pea ma taulogologo. O le upu lava taulogologo e tupu ai le faatuatua. E i ai foi se tasi o fesiligia ia le tatou galuega, ia e le fesili i le Atua, aua le fesili mai ia tatou. Malie la. Tatou ia na o ni mea faigaluega. Tatou ia e le mafai ona faaitiitia ai pea le tutu ma ia faamumu ma faasusulu ia malosi pea le lamepa o lona alofa ma lona alofa matutivale. O isi vaega uma i lenei vaitau, ia e leai vagana ai ia pei o le po lea le faatoa maea ai foi ia ia le va o le o le polokalame masani a foi ia a i latou foi ia aemaise foi ia o faafafine ia ma faafatama. Pei o o isi na vaega lea e i totonu o kalena foi lea a tatou, ia sa faatumulia foi ia aua e toatele foi lava ia nisi o uo ma e masani, ia o lo o auai foi ma mafuta ai foi e lagolagoina ia ia lea foi faamoemoe. Ia a o isi fuafuaga uma lava ia, o lea ua tele ina faaiuiuina ia ia galuega a alo ma fanau i aoga. Tele lava la ua o ananafi lea pei sa fai ai le tele ma le vaiaso lenei o laugatogi a le tele o aoga. E le gata la o aoga tumaoti lea pei o Ekalesia ma aoga tumaoti, ia a o aoga a le Malo. Ia e faapena foi la ma le Iunivesite o lea ua uma ia na faauuga la i le vaiaso nei mo i latou tausaga faavae lea la amata le tausaga muamua o suesuega faa-Iunivesite la i mataupu tau tikeri, ia po o i inei pe faaauau nei i le Iunivesite Aoao o Samoa pe o atu foi i fafo i Niu Sila ma Ausetalia ia po o Fiti po o fea lava. Ia a o lea ua maea le laasaga muamua ia ma isi vaega o i latou ia sa ave ia latou polokalame i mo mea o matata eseese, technical vocational education. Ia, a o le faauuga tele lava ia a le Iunivesite faatoa fai ia Aperila lea e faauu mai ia tikeri ia ma i latou lea ua uma latou faamanuiaina lenei tausaga e tusa ai foi o le faamoemoe ui lava sa lutia ma pesia foi ia le faigamalaga a le atunuu aemaise lava ia aoga a tamaiti ma ona o le faamai, ia o lo o ua mafai lava ona toe faasolosolo lelei ia le taunuuga o lenei vaitau. Ia, pei o le ia a o lea foi ua maea ia ia faiga taulaga a Ekalesia, ia aemaise foi la ia le Ekalesia Metotisi lea e fatafaitaulaga matou te tapuai ai, ia ua maea foi ia o lo o e lagona foi lava le agaga faafetai foi lea i le mamalu o i latou o le au faitaulaga. Ia, ona e le gata la i le Ekalesia Metotisi, e faapea uma isi Ekalesia Kerisiano ona o le manatu i le Atua ma lana galuega. E ola e tautia e Toleafoa ma e nuu le ola o le agaga faitaulaga. O i ina foi e te lagona ai le moni o le ola, o le ola faatuatua. Aua e i ai lava isi, se i tulou foi aemaise faafogafoga mai foi le mamalu o le tatou polokalame. Ia o nisi foi lava pei e faataetaealuga lava pe a tau atu ai le taulaga. Ia ae manatua foi o le taulaga e eseese, e tele ituaiga taulaga. O a uma lava ia tiute ma valaauina ua aumai ai taulaga. Ia ae pei e faatino lava ia taulaga ia i tautupe ona e fesoasoani i le faagaoioiga ia ma le atinaeina o le galuega a le Atua. I ona tafa eseese e aofia ai foi ma le faatupeina o i latou foi o la e galulue i galuega faamisionare. Ia pei o le a le aotelega lava ia, ia o lo o manuia lava, o lea foi lava e faagasolosolo ia fuafuaga a le faaauau pea a le Malo. O lea lava e vaavaai atu e matau atu lava o lea foi e taulogologo mai lava i le au tusitala i a latou galuega o lo o faatino i lenei vaitau. Ia, o le lagona ia ia i faaauau pea ma saga faaleleia atili le tautua ma le auaunaga. Ia i le faaauauina pea, ia a o lo o masalo po o le vaiaso fou e toe usu ai le fono. Ia ona faauma loa lea o galuega o lenei tausaga, ia ae sauni atu mo le tausaga fou la le amataina pe uma la e i le faagasologa masani lava ia a le Palemene e faaofi ai loa lea ma aumai totonu ia le pili foi lea o le Tala Faatatau Faaopoopo, a o le supplementary budget ne i te i ua aumai nei totonu ia e amata atu ai ma tapepele atu ai mo le tausaga fou. Ia po o a foi nisi mataupu tuua o i ai, aua e pei uma o na lea e tau e faapea e tagofia ai foi ma nai ma sui ia lea e fuafua e lea ua faamavae e le faapea e tatau ona toe fai palota. Ia ma nisi lava mataupu e o lo o tagofia i le vaiaso fou, ia ona agai atu loa lea i le faamanatuina o le aso fiafia, ia aemaise lava le aso faamanatu o le liutino tagata o le lokou. Ua o Emanuelu ua ia i tatou le Atua, ia pei o le aso lena e ese le taua ia ma le aso na maliu ai toe tu ia ma aumai ai faaolataga mo tatou uma lava. Ia na amata foi lea o le 2023, ia o le vaavaai atu lava e matua soua lava le 23. Ioe. Isi mea Ko se sou koe alu ma le wā. E le iloa lau Afioga i le Polofesa pe oo atu i le 23 ae ae oo atu i le 23 ae mate loa ma le taifau patele. O upu lava ia a toeaiina, a faapea sauni ia se faatamasoaliiga, ia e faufautua toeaiina a oo loa ina soua, ia ona sisi loa lea o le laafa. Ia, aua o le taimi nei e moni lava, ia o le upu moni lava ua leva ona gau le lafala. Ua leva ona, o le laafa lea o lea sa tau pepe mai ai. Talosia ia ia i tausaga fou o malolosi pea ia afa o le la foi lea e mafai ai ona talia le malosi o foi o le uaga ma le matagi lea. Ia, a o le mea lena ia, ia o le tatou tatalo lena i le Atua mo lenei tausaga, ia aemaise foi le tatou polokalame ina ia alofagia pea le sa o le atunuu. A taulia foi lau Afioga i le Polofesa a oo nei na sauni ia toeaiina e fai e fia maua se afa, ia ona sasa lea o pulu ma ave tatao i tai i le sami e faasami, faasami, faasami pulu. A, faatoa aumai loa lea tele le galuega a le toeaina e fai ina ia maua le malosi o le afa lea e tatou te... Ia, a o le taimi lenei, ia e le o toe e le o toe faasamia ni pulu, ni afa ua na ona aumai lava fili loa. Ua talia foi a ai nuu a. A fai mai nei foi e omai kukuli saiga, lea ua omai faauouo ma saiga. E le iloa po o le a pau ia matua foi e i ai lava le niu, a le niu afa. Ioe. E i ai le niu faapitoa e toto lava, niu foi lea e laumiumi tele lava lona fua. Ioe. O niu na e lalaga ai, a, lea ou te le o iloa la po o toe i ai ni niu. I le lona uiga lea o le a aumai lava so o se niu foi lea e faaaoga, ae le o le mea lena lea e i ai, e tatau lava ona faapitoa le ia le niu, le niu lea, niu afa lea e tau o le niu afa e lalaga ai la, ia ae ou te masalo o le afa lea ou te vaai atu lea ua le faaaogaina le niu lena, ia a ua ese ituaiga ua sau uma ai ma niu foi. O le niu tea? O le seiloga e seiloga e aami i o i le tou afioaga i o i o i Sagone ni ia ia ni ia ia ni niu faapena. O le mea lea, o le mea lea e tupu ai nei ia Professor, o le mea lea ua tupu nei i le taimi nei, ia ua uma loa le la fala, uma le afine le la afa, ia aumai loa se la pauaea. Ia, o le tama lena, ia, saunoa lau Afioga i le Professor. Ia, ma maua e pe ana faapea, ia ua manatua foi lea ua maua ia mo mea o mo mea o gailogi, a, ia mo mea ia o, a, le faaaoga, le i mo mea o faaaoga i upega foi e fagota ma mea uma. Ia, e mafai lava ona toe tilotilo aua o lenei foi vaitau, ia pei lava o le technology lava, a. Ae ona o aso la ia o le pei o le tomai lena ma le poto lena sa i ai, ia ae matautia foi Toleafoa ma Ainuu le tomai, a, i mo mea ia, mea nei e tau o traditional technologies, a. Ia, aemaise lava sa faaaoga e folau ai o tatou tuaa. Ia, manatua foi o la ua faamaumau lava e saienitisi ma i latou foi e suesueina ia mo mea nei o folauga i le lalolagi. A, la ua mautinoa lava o tatou Polenesia ia le uluai o latou ia sa tele na folau i le e le gata la e omai e folau mai i Asia i Saute a, Ia ma nofoia atoa lenei vaega o le ia ma le oo lava le folauga i o i Amerika Saute i lalo i Peru ma i mea uma na a matua la i le e a a la i ai i le i lenei ogasami tusa o le 1/3 lea o le lalolagi ae sa feoai ai o tatou aemaise a tatou Polenisia, aua e moi lava o Melenesia ma Micronesia, ae le i i ai le ia latou le poto lea ma le tomai faapitoa lea i le tapenaina nei o alia tetele nei, ia manatua la e faaaoga la la ia la ia lea tatou te talanoa ai i le fafauina lea o la ia e se foi malolosi, aua a le malolosi e matuai mafasae le matagi se i tulou. Ioe. Ia e ese le matautia foi ma le maemae foi o tatou tuaa. Ia ona ua pau lava ua nofoia e tatou ia ma nofo i nei Samoa. Ia a mea lava na faaauau lava le folauga ua oo atu ai i Niu Sila i a Maori, aua e le o nisi foi ia ua o atu i luga i se foi Hawaii, ia manatua la Hawaii o le ta faasoapito ai Hawaii o tatou. Na mea na lea ua tupu na lona tupuaga ia o Samoa. Ia e matautia foi ia ma faasologa i le talaaga. Mo. Ia pei o le taua lena o le tala faasolopito e ao ai ina malamalama i ai le toatele o aemaise foi o tatou ma le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi o tatou fanau o la ua mautinoa ma faamaonia. E moni lava o la e i ai suesuega o lea ua faaaoga ia le tomai faapitoa lea i le DNA, le suesuega foi lea i le toto, le ia la la e ua mautinoa o i tagatanuu moni lava o Taiwan. O pei suesuega na lea sa faamautu mai nei i le labs a Aukilani ma le Iunivesite o Aukilani ma isi atunuu e fesootai o le toto lea o tatou tagata Polenisia ia ma tagatanuu moni lava o Taiwan. Ia manatua la e vaai la i Taiwan mea lea vevesi ai le Saina i le faasologa atu i le pito atoa lena i le faagasologa foi i le feoaiga i le tele o tausaga ua tuanai, aua o lea ua silia lelei ma le po o le ta te 4000 tausaga talu ona nofoia e o tatou tagata ia le atu Samoa. Ia a o le a ua lea ua tusa ma le pe tusa ua silia ma le 2000 tausaga talu na faatalaleina le lalolagi e ala i le ala i le maliu mai o le liutiu tagata o le laukou. Ia la ua oo mai ai ia tatou. Ia e se taua aemaise o aso faapenei toe faamanatu ia le aso fanau o Iesu. Ia aua e fesootai ia o le fanau mai e Iesu, ia po o le liutiu tagata o le laukou, ia po o le Mesia foi. Ia ma le valaauina o tatou, aemaise lava tatou i Samoa. E pei i le valoaga foi lea i ana fanua, ia manatua oe na ae le i afio Iesu i le lagi, ia sa faapitoa lava ia le malelega na ma le poloaiga sa tuu atu i ana soo. E o e fai uma lava ma soo, ae fai e molimau, molimau ma talai atu le faaolataga lea ua oo mai. Ua toe matala le lagi, lea ua toe avanoa le lagi foi lea i le sootaga ma le Atua. Talu mai lava le uluai tagata i le usitai foi ia o soina ia o Atamu ma Eva, ia, a ua toe faaola mai nei tatou tina Maria e ala mai ai. Ia, lea la ua mafai ai ona matala. Ia, o le molimau sili foi na ma le malelega na a Iesu. Ia, a manatua la e manatua le tupu lenei Toleafoa, ua lea ua silia ma le 2000 tausaga i o i Sasae Tutotonu. Ae na silafia lelei silafia lelei e Iesu, o lea i ai isi o ona soo lana fanau le ua leva ona nonofo ai tatou nei. Nofo ia o tatou i nei Samoa ia ma ia o la e lava tau o le tofu saa i mea uma lava. Ae na silafia lelei e Iesu. Ia, ae faatoa taunuu mai le talalelei lea na omai loa lea i le 1830. Moi. E omai loa ia Ioane Ioane la ia Viliami. Ia ae o le 1928 sa moi lava lea i aua o la e faamaumau i le Metotisi i na uluai taunuu ai ia misionare foi mai mai Tonga, i o Satupaitea. Ae pei lava la ona o Ioane Viliamu lea lea na omai taunuu tonu ai ia Malietoa. Lea na, aua pei o Malietoa lea sa to ai le matupalapala lea. E lea na o ai ma saili malo ai la ma o masua, lau masua ia Nafanua, ia e o atu ia ua uma na avatu e Nafanua ia faamanuiaga, ia ae paga lea ua leai se mea o toe totoe, ia a o le faamanuiaga mulimuli lava lena e o e faatali, faatali e tali i lagi ia le Seau. I se lua faamanuiaga. Ia e le i vale lava, e le i vale tulima. E moni lava la e fai si umi o tausaga foi ia, ia a o le valoaga ia e faapena, e le faapea, a faapea e fai le valoaga nei, e le mafai ona tupu le valoaga a o feola pea i latou. Moi. I latou na, o le mea lena a silasila foi i ai i totonu o le i le Tusi Paia ma le faasolopito o le lalolagi. Moi. O le mea uma, you know, all prophecies are that have been prophesied take place after, e tusa e tupu mea nei a o i latou na ave i ai, na taunuu i ai ma faaaoga foi e le Atua e fai ma ia ma mea faigaluega, ia po o ave feau mo valoaga faapenei, e le feola i le vaitaimi lena, faatoa tupu pe a fia ni tausaga. Ioe. Lea la tai pei la le ia lea na faatoa taunuu mai aua o Malietoa Vainupo. Ioe. Lea na talia, a o ona tuaa lea i tua atu lea na sua ma sua lea na Moi. taunuu lea na ave i ai le valoaga lea Nafanua. E manatua foi Nafanua, ia e moni a, ia e le o se sina e silafia e si ou tofina e nuu. Ia e le mafai la o Jerusalema. Ua le le taofi foi isi ia na muamua na muamua tau mai le Metotisi i Salelologa, le lava i ai le falesa Salelologa la e tusi ai le faaupuga lena pei o le la o le talalelei po o le a ea le ia a lea la e taofi foi nisi o o i Satupaitea, e taofi isi ia o o i Manono. Ia, a le uiga o le faamatalaga, o mea uma ia na valoia. O mea la e te saunoa ai lau Afioga i le Professor, e manaia le faalogologo atu, ia aua e talalasi le atunuu, a o na talalasi, e tasi lava le auga o mea na valoia. Ia, lea ua tatou manuia ai ma tatou oeoe ai nei Faleseu ae sao i maa malie pei o upu masani a le atunuu. Pei o le tulaga lea o le matou vasega i le taimi lenei, e le uma lava le fai mai, ua uma le la, la, la fala, fai mai ia Lilo Fotomanu, ua uma le la fala, ia ua uma foi le la afa, toe le la pepelo lea e totoe. A foi o le aoga lena o le, o le, o le valoaga, o le aoga lena o le, o le, o le valaauina o tatou. I. Lea na, lea na taunuu mai le, i le talalelei lea ua aumai. Ona o le, pei lava o le sootaga lea ou te tilotilo i ai, ona na silafia lelei e Iesu, silafia lelei e Iesu, o lea e i ai tatou, ae manatua la, a silasila i le faafanua o le lalolagi, tatou lea i lalo o le equator, e faasolosolo mai agai i lalo. Moni lava la, ia, e i ai isi faasolo mai lalo o tatou lea i Tonga, faasolo atu ia Niu Sila, ia manatua Polenisia uma lea e nofo ia, faatoa vaai mulimuli nei lava ia palagi, se i tulou. E lata mai nei lava ua leva na nofo ai, a la e na silafia lelei e Iesu, a o lea e i ai lana fanau. Ia lea la e i ai le valoaga lea, ua faapitoa le valoaga lenei, e le o se valoaga mo isi tino foi lea o tatou Polenisia, na faapitoa mo tatou Samoa. Lea la na aumai loa o le vave, o le la vave foi lena ona faatalaleiina le atu Samoa. Ia na avea loa lea tatou o le tele o atu motu o le Pasefika. Sa o tatou na avea i talalelei. Ua o loa faifeau na taunuu uma mai foi le Ekalesia Katoliko, taunuu mai foi a lea ua i ai uma, ua faagasolo uma galuega ia faafaifeau. Ua toe o, ua toe o tatou tamafanau ona o le valaauina. E ese foi le lagona i nei mea faapenei, e oo lava faasolo atu ai i Solomona, Vanuatu, Papua New Guinea, ia ma inei o le Pasefika e oo atu toe faasolo atu i Fiti ma isi. Ia, ae e pei o le taua ia te au, o le pau lea o le auala e mafai ai ona toe maua le loto gatasitasi ia Samoa, o le tatou toe foi i tua i le tatou valaauina. E fai tatou ma molimau, ia o a foi ni eseesega, se faamasino lava le Atua ia i le tagata ia piopio. E pau tonu lava le ulu o Samala i ai, o lea foi tatou te vaai ai i le tele o nei mea e tulai mai i faigamalo, ia ma faaiuga fai foi, ma tele foi lava o le feeseeseai o tagata. Ae le mafai ona maua se filemu pe a le maua le loto faamagalo lea e ala i le galuega faaola a Iesu Keriso. Mo e lelei. Ia i le tatou polokalame, ia e tele lava i latou o la e tausuai ma taufaifai mai, ia ae tasi lava le tatou tatalo tatou te avatu i ai le alofa o le Alii. Faamagalo aua o le taui ma sui, e le se mea na e fai tatou, o le mea na e fai e le Atua. Ae ia ola le feau ma le upu folafola, ia ma manuia ai tatou, aua e le taitai manuia le tele o nei mau mea e fai mai, pe a tatou vaai atu ai e ese mea la e folafola mai, ae ese mea la e fai. Ia, e le mafai la, a o le agaga o lenei taeao i le tatou faasoa, ona o le ua le o toe mamao ia le toe faamanatuina o le fanau mai o le pepe fou. Moi. Ia, moni lava la e sa lutia i Puava ma le tele o faafitauli lenei tausaga. Ia, o lea lava ua vaavaai atu lava ia ua filemu atu lava i le ava o le o lo o maua ai le filemu ona o le alofa lea o le Atua, ia ae talosia le tausaga fou ina ia manuia le faamoemoe. Ia pei o le tali lautele atu lea. Ai lava. Toleafoa i le tulaga lea e tulai mai nei i le atunuu. A o le penisini ia ma isi, o le matuai taugata lava o mea lea i le tau faasoasoa foi ma le le lava o le faasoasoa toatele o nai aiga. Moi, malo. Ia, pei o le tulaga lena. Finale ae ta te le i atu la i fesili sa fuafuaina e fesili atu lau Afioga Professor. E i ai le mea lea e pei e foliga mai a tau fai atu loa le malu taeao a tama ma tina matua ona faapea mai loa lea o te iloa foi lava o nisi foi lava o le aufaigaluega a le Atua e faapea mai Toleafoa, lauga sao le Tusi Paia. O le a se silasila faatofamanino lau Afioga i le Professor? Ia aua o le pei o le, o le, o le mea lea finale i ai, pei e foliga mai e, e, o, e ese foi la ua faauigaga, ae e pei finale fesili atu pea o lau Afioga pei o le, pei o le, o le, o le, o le area lea o lau Afioga po o le field lea o lau Afioga, o le a le uiga o lea mea lauga sao le Tusi Paia? O le a se faauigaga o lau Afioga e faatulaga, aua o le mea lenei, pei e foliga mai o se, pei o se au foi lea e amata atu loa le malu taeao, faga mai loa. Ah. O la la ua, i, se saunoa lau Afioga Professor, po o le a le... O le, o le Afioga le Atua, Toleafoa. I. O le Afioga le Atua e mo tagata uma lava. E le faapea la o oe le e aoga faifeau. I. E leai, o le Afioga le Atua mo o se tasi. O le, o le, o te toe faamanatu atu le, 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 le a foi le, le malelega. E o, e o e fai nuu uma lava ma soo. E le i faapea mai a mea o oe lea a se i vagana ua e aoga faifeau, a, pe faauu oe o se patele po o le a, leai, a, o le, o le, o le faatonuga lea na aumai sao lava ia tatou uma so o se tagata tou te o e momoli, a, e momoli ia le talalelei, a, ia, o le, mo le, pei o lea ua tau televave atu lou talanoa, a o tonu lava ia le Tusi Faitau Aso o le Metotisi aemaise foi mo taeao, a, o lo o manino ai ia le a foi le, e manino le pule a le Atua i o tatou ola. A o Tusi Faitau la la i totonu, e tai pei la o le Mataio 11 o le 7, 75, a o lo o manino ia faamatalaga ia ma le tala foi ia Iopu i le pule lea a le Atua. O lona uiga, ina ua fesiligia ia soo e soo Ioane, a, aua ua tuli atu nei e Ioane le foi lea baptiso ia i ona soo e o e vaai ia po o Iesu moi lea po o ia lea. Ia, o le tali a Iesu na fai i ai, o lea ua outou vaavaai, ua outou molimauina ia galuega ia ua fai, ua pupula tauaso. ia falavai ia tautala e ni e oo lava ia latou o le e foi lea sa feoti ia lou toe tutū e oo lava la i le faatalaleina le vaega taua lena lea foi ua faatalaleina tagata o nuu ese e le i ai e le o faapea mai la Iesu ia latou nei lea ua o ua maua mai ia latou i le tulaga na e leai o le o le o le o le uiga moni lava Toleafoa faafetai ua e fesili mai ai. O le galuega lenei o le galuega e fai uma lava e tatou. So o se mea lava e te faia, ia aua ne i galo ia te oe e te molimauina le alofa ma le agalelei o le Atua. E oo foi ia te au, moni o au o le failauga faamaoni, e ou te lagona ia le faamaualaloina ona o lenei valaauina, e tusa lava pe ou te le o au se faifeau, ae ou te manatua pea lau tautoga na fai. E o le po o a ni mea e fai a vasega e ma o nisi e le mafai ou te molimau lava, ou te faaaogaina lava le mea e molimau ai. E o i latou foi la na e fai mai lauga sao, ia e tatau lava ona fautua i ai, e leai se mea o i ai la, aua o mea uma nei, e tatau lava, e o faatasi ia le feau lea e avatu ma le finagalo lea o le Atua lea e manao e avatu. E le faapea o le tele o vavega Toleafoa, tele o vavega tutupu i tagata, i tagata lautele. Ioe. O tagata lautele. Le sa tupu, e oo mai i le taimi lenei, e oo mai i le taimi lenei. E i ai le, e masalo foi ua aoga lea sa ou faitau atu i manaia ia o le vavega gata mai nei, sa tupu la i Texas, masalo foi po ia o le o le o le o le o sinei o le o le o tama ia e e afe e alu atu lana taavale e faigaluega la i mo mea o construction ia e e e e alu atu le taavale e e vaai ifo lava la i le falesa ia e tele lava la na ai e le tele na le lotu le ia ona o le pisi galuega mea na ia pei ua oo ifo ia ia le manatu foi lea manaia e ia na afe loa lea i totonu o le falesa. Ia ua ese foi lona lona lagona, pei o lau ua alu e faafetai ma feiloai i le Alii. Ua fai loa lea ua tupu i totonu ia te ia aso uma lava. O le mea muamua lena e alu atu loa afe le savale i le falesa lea, alu i totonu ia, ia fai lana faafeiloai. Pei lava o le mea foi lele just to say hi, hi Jesus. Ia, ia, ia uma foi lea alu. Aso uma. E i ai la le aso na alu ai i faigaluega, ae te u pau, pau i le i le i le i le i le i le fai po o le fale na fai. Pau a gau le ia le tua, ia paralyze tua i na pipili i le mafai ua ua tele ia ia falemai na ave i ai e le mafai na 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 foi na mafai na taofi. Ia, ona o le a la o le isi la falemai na sa i ai la ma lona toalua, ona alu lea si ona toalua i fafo e imi feau na alu ai e aumai ai le la mea aumai. A la e taotooto lava ua mafatia lava ia lenei le tama lenei. Ua te ia la le tama i le vaimeu savali atu ia le tagata ia te ia. I le paepae, a le tala moi ia, le tala moi ia i le mea lea e tupu, e paepae o alu atu. Na ona alu atu lava o le o le tagata nei faatalofa ma fai atu ia ua ou sau faafeiloai mai oe. Ai ia manuia lou. Ia toe alu, ua tei la ia le ia le le tama lea ua tei faalogo atu i lona i vae uma ma le tino lea na pe. Ua ua lelei atu. Ioe, ua ia tu loa i luga. E sau la lona toalua i totonu, ua faapea ia se se tiapolo foi lele a. Ia sau loa le fafine omi ia le logo foi le le mo se kilve tafetuli mai fomai. Ia e tafetuli mai latou, ua teitei e omai ua ese le mea lea ua tupu. Malie lava. Ua mai ua fealuai le a, ua tu. Le mai. A matua sa matua pipili lava e le mafai a, a matua ua uma togafitiga ia ua oo i le tulaga foi lea. Ia, ona faamatala loa lea e le e le e le e le e le e le tamaloa lenei, ia, le mea na tupu. A, ua, ua, o Iesu lea, manatua o ia lea sa masani ona afe i le, i le falesa. A, Malie lava. E alu, e alu, e alu i totonu, ia, e, po o le a, po o le misa, po o le a lava, a, e aemaise foi o i aua o lalo i Texas, ia tele ia o le, o le lotu o le Katoliko, ia ona aua e tele o i latou lea mai lalo o Mexico lea ua matua le vaega uma lea sa i lalo o Mexico, ia ona o le taua lea na ala ai ona maua e Amerika. Ia, lea la, ai la ua lavea loa, ia lea la ua le toe alu le asiasi, a lea ua sau Iesu e asi mai. E asi mai. Ia, o le molimau la e matautia le molimau, a, ua tasi lava le sau a Iesu, a lea ua toe tu Savatu. O lea la ou te faamatala atu Toleafoa e faalototele te au lua, aua te pole fua o le pola e motu i tua. Malie lava. Na foi mo i latou na e tau atu i ai, e leai ua mea, you know, o te mafaufauga faapea, o latou nei lea ua faapea o lea ua o i, ia, i aoga ma nisi lava faatusi paia uma, lea become, o te faaaogaina le upu faa-Peretania, they have become very territorial in the sense, you know, thinking that they have been granted the authority, ae leai. Leai. O le, o le, o le malosiaga lea na aumai e le e Iesu, the authority was for all of us. O tatou uma lava o lana fanau e i ai le ma, e i ai le malava lea e i ai, tatou te molimau. O le faaaogaina foi la o le polokalame o le Maota o Viiga, le, o le faaaoga lava e fai le molimau. Ona pule lea o le tagata i lana, i lana ia faaaogaina, pe talafeagai pe leai, afai e leai, ia leai se mea pole fua, o la e lava i le agaga o le Atua, aua o le Agaga Paia. O le, o le faaliuina foi o le, you know, conversion, Toleafoa, o le liliu o le tagata e avea ma tagata fou, faafouina. O le mea la e fai e le Atua, e fai e le Agaga, e le Agaga Paia. Au lava le mea a tatou e fai o le avatu le feau, momoli atu le feau e tele auala eseese. Tai pei foi la o le, o lenei molimau ua avatu i le vavega lea e tupu, a o tagata galulue, e le ni tagata foi lea e ui o latou tofi i totonu o le galuega faatalai. A o lea auala solo mai le mana lea o le Atua, e tatala lava toasisi. Ia, a o lenei foi molimau ina ua toe savali lenei, lenei tagata, na ua faaola ai le toatele o tagata ua faitau ai i le molimau ma le, pei foi la le, le ua ou toe faamanatu atu le vaega lea. Ae faafetai lava mo le fesili Toleafoa, ae aua te loto vaivai ai. Faafetai lava. E atili ai na ola faatuatua. Aua e pei e Pei e o faatasi mea ia, ae le i uma lau saunoaga Professor, pei o faatasi lauga sao le Afioga Paia i le Atua, ia, ae aua le lauga a le tagata. A faapea, a ai la la lauga i ai? O le feau na aumai, o le feau na aumai e ala ia Iesu Keriso mo tatou, mo tagata. E le i aumaia le feau mo le Atua, a, o la ua aumai le feau o le Atua, o Ia o le Atua Silisili Ese mo tatou, e aumai ia tatou, a, o le ala lea, a, aua e la e manino lava, a, o au o le ala, o le upu moni ma le ola, e leai lava se isi e alu atu i le Atua vagana ua ui mai te au, I am the way, truth and life. No one comes to the Father but through me. O le feau la lena e tatou te avatu, a, o le a manino aua o le Atua ia e matautia lona Silisili Ese. Ae tatou te aumai le feau lea ina ia ola le tagata o la e fia ola. Ae afai lava e le fia ola le tagata ia, e le o fia ola, ia, tatou tatalo pea atonu ae te i ua ola i se isi taimi. Mo'i lenei. Aua e le uma le agaga faaola a le Atua. Mai ala e le lota naunautaiga i toatele foi latou, ne i te i ua faamuta faafuasei. Te i ua faamuta faafuasei le ola lea a le Atua, ia ona faigata la lea aua e le mafai ona tuu atu te na o le Atua lava na te silafia ia le faaaogaina o lona malosi ma lona alofa i mo tatou. Ai oo atu pei ua tau faalogo atu ua tau loto vaivai. Tatou le. Leai, ua uma foi ou ua uma foi ou faamalamalamaga. E se vagagau faamalamalama e lau Afioga Professor, faatoa malamalama tagata. Ia pei o le tulaga lena i ai e lei e avatu pea, ona pei e foliga mai e aoga foi ia pei ona e saunoa foi i nisi foi aso, ia a leai ni mea faapenei e te iloa e le o lelei lau, i lona uiga, o le tele lava la o le, o le, o le, o le saunoa mai faapena e, ia o le tele foi lena ua ta malamalama foi o lau, o faapena ona solosolo malie le alu o le laafa. Ia ae pei o lena na ta, atonu foi e toatele foi nisi ona e talu ai ona o le, o le a foi nale o le o ata foi nale ia po o taeao o lo o i totonu o le Tusi Paia, o lo o faapena ona faamatalaina e faatusatusa ai foi ia taeao ma mea o lo o tupu mai foi i le tatou vaitaimi. Tai pei foi o le mea lea na e saunoa ai i le tala ia Nafanua, ia o valoaga ia sa fai i aso la, ia lea ua toe faamanatu mai na taeao i nei taimi ia i tatou. E faapena foi ia tulaga o lo o i ai le Afioga Paia a le Atua, o mea na tutupu i le vaitaimi o Iesu, matua atu Iesu, ia lea la e faamatala. Lea la e faamatala, e sau ai le agaga lena, ia atonu e sao ai le upu a le isi ia failitio na se tasi foi o paaga foi o le tatou polokalame o i Kuiniselani, fai mai se faamolemole tautuaga e tou te o e fai tou polokalame ma ave tou mafaufau. O le toatele la o tagata lea e i ai, ia pei e o ae le o ma ave latou mafaufau. Ia, pei o le tulaga lena e faamalulu atu i lau Afioga Professor, ia na ua tali nai ata fesili na e lua lea sa avatu. Malo foi e i ai lava le muagagana foi lea a le a le a i latou foi lea e tau o le aumala a te ata ia foi ma tali ia e faifai lava nice a se aua te popole a e tuitui lava ma tala mai aua e leai lava se isi e fai e fai loto i le matautia o le Atua Toleafoa. E leai lava se isi. E leai lava a. E po o le a lava la le fia loto maa, se e gau lava le sila a le faa. Moe. E taulogologo, taulogologo, aua tatou te loto vaivai ai i le, e atili ai ona te vaai i le tele o nei tausaga ua silia ma le 2000. Ia ua uma le malosi o tiapolo e ui solo mai i faigamalo faapaupau e faatoilalo ma taumafai e faaumatia le talalelei, ae atili ai ona mu saesae le le ola faatuatua o tagata. Ia o lea ua lea ua 8 piliona ia le faitau aofai o le lalolagi i le taimi lenei, a o le upu moni lava ia ona o fuainumera la e aumai, ae i ai lou talitonuga sao lava, masalo o le afa o le fuainumera lena o lea ua kerisiano. Moe. Ae aua o le fuainumera la e aumai, ia o la e tusa ua sili pe 1.2 ae masalo po ua oo i se 1.5 piliona ia e le Ekalesia Katoliko. Ioe. Ia, o si loa Ekalesia le tauloto mavae le ia Polesano, ia, o se fuainumera foi faapena. Ia faapena mai latou la i o i le Orthodox. A tuu faatasi ifo la ia fuainumera uma nei, ua latalata ai le afa po o le afa o le fuainumera po o silia foi. I latou o lea ua faatalaleina. Ia se vaavaai le matautia o le ola. Ia, a o le tele o le sauaina, so o se toto lava Toleafoa e faamanatu atu ia i le tatou au i le mafutaga. So o se toto lava o se tagata kerisiano e masaa, e masaa ona o le talalelei, o le fatu lena. You know, the blood of a martyr is the seed for growth of the gospel. Lea ua tatou vaai i le tele o i latou na faamatua mai lava i soo se i oo mai lava, i oo mai ai o tatou, nai o tatou matua foi lea sa faamatua foi ai tele o, ia aemaise ai i le Atu Solomona faasolo atu i Papua ma Vanuatu. Ia e ola ola e le mafai na ia e mea faapena. Ou te manatua lava ia a o ou laitiiti lava, ia a o se tasi foi o nuu sa faifeau ai ia lou tama o le tau amataina foi o le isi Ekalesia Fomotisi. Ia ona o la e tata laitiiti lava sa ou molimauina lava na matuai feeseeseai ia na matuai masaa ai lava le toto o lou tama. I le ua misa foi lele o le misaaga ua ona o isi foi lava i le lē e ese foi lava le latou ia, a o le galuega ia na amata ai lou tama ia ona o le galuega fou. Ia, e lea la ua uma atu lou tama, a ua ola le ua ola le Ekalesia, le isi Ekalesia tele lea ua ola, la ua ia e ta te lagona lava le i mea faapenei, i le moni ma le ia a o le agaga ia mo le o le foai o lou ola, ia e leai lava se isi mea sili o le olaga foi lenei ia, aemaise o matou nei lea ua maua le faamanuiaga i le poto salalau. Ou te molimau atu Toleafoa i lou ola aoaoina atoa, e le i ua sili atu ona ou talitonu ma lou loto atoa i le matautia o le Atua i faamanuiaga lea ua ia te au poto salalau. I le taimi foi lea la e sa tau amatamata le aoga, ia sa tele ina lutia foi lea i le tele o mau isi mafaufauga e ono taina atu ai, a la e le o sao, ae faatoa ina ua uma mai nei la lou fomai ma mea uma lea ua ou toe vaai atu i le moni ma le faamaoni o le Afioga a le Atua. E matuai e fiu lava la ia isi ma isi tagata ma tiapolo e taulua mai, ae leai ua matuai ou talitonu lava au ia. O le faamanuiaga foi ma mea uma nei e ia te au i le alofa o le Atua. Ua na o sina iota foi lea i totonu o le, o le, o le ogasami le vasa loloto o le matautia ma le mamalu o le Atua. E o aoaoga uma foi nei poto salalau, o i e ou te faamanatu ai i tama ma teine aoga, o le poto lenei o le a e maua, e ao ina ia e faaaogaina e te vivii ai i le Atua ma toe faafoi i le matautia o lona Silisili Ese. Malie O le tauga, i le faagasologa lea i nei le tele o i latou o lea e maua e faamanuiaina i faailoga nei o le mea tau o le Nobel, Nobel Prize, i le saienisi e oo foi lava i le economics ma isi, o le tele o latou na, a suesue o latou talaaga, ia o tagata ese le mafuta mafuta ia i le Atua. Latou talitonuga e i ai se e uma le olaga nei, ia o la ia ta te alofa la i aua la ua po o le a la se latou tala e fai atu i le Atua foi lele aua ua aveese le malofa a le Alii, ia na le o la ia aua o le Atua e ona le ola. Moe lelei. Tino ia uma e sao ai le tala a Iopu lea na fai ina ua uma ona faaosooso uma lana fanau, mea uma lava, ia ua talitonu ai Iopu ia i le Atua, ia lea na matuai saei e Iopu lona ofu, toe selepoo lona ulu, faapau i lalo i le eleele ma tagi i luma o le Atua. E na e tau atu e Iopu foi lele i ai i le Atua le matautia, na ou sau le lavalava, mai le manava o le tina, ou te toe alu lava i le eleele le lavalava. Ia, o le Atua na te aumai, Atua foi na te aveeseina, ma ia faamanuina lona suafa paia. Amen. I le tagata amiotonu. Ua uma faataga e le Atua Satani e faaosooso i mea uma lava e oo lava i lona aiga ua aveese. Ese uma le tamaoaiga. Ae na toe faafoi uma e le Atua i ai le mamalu e sili atu, ona o le, ona o le, le lagona lea ma le faatuatua lea. Ia, e leai la se mea e tatou te popole ai fua. E aemaise foi lava oulua lea te lua e saofai mai le foe, ia ou te lua popole fua, le tele ia e te vaai e te lua talitonu tele foi lau tala fai atu. Sili o le tele ia o isi faaosoosoga lea e mulimuli mai. Ioe. E matua o isi taimi e fai faapea loa la kogi lou solo. E ou te lua faapena. Tai lava. Aemaise foi le tatou, aemaise le tatou i e o lo o mafai ona maua mai le tatou faatautanoaga, aua o tatou uma lava nei e mafuta i i, o tatou uma lava nei o le ausoo. Tatou uma nei o le ausoo o Iesu e fai tatou molimau, amata atu lava i o tatou aiga, galuega tatou te faia, ia e tatou te le atoatoa. Moe. E tele o tatou vaivaiga faatagata aua o tatou ai e le atoatoa, ia ae tatou te maua le mafanafana ona ua mafai ona mafutaina tatou i le agaga o le Alii. Moe. Ia aua foi ne i luluagia ia tali atu i le tele o mea. Ia le a o tatou molimau. Mai lava le amataga o le tatou mafutaga, ia sa tatou tutumau lava. Ia lea ua iu lava uma ifo e sao lava le mea sa tatou finau ai. Moe lelei. Ae aumai e le Atua, o le taimi a le Atua ma lona laolao e faatonutonu ai, ia lea ua ua taunuu lava le faamoemoe ia i le mea e tatau ona i ai. Ia tatou te faamagalo foi ia latou ia. Ae le mafai ona aveese le amiotonu a le Atua ia le mea e tatau ona fai. Ia pei o le soso atu la i le i le faamoemoe ma le. Malo. Malo le saunoa i lau Afioga i le Polofesa. Ia ua se taliga foi e fia faalogo, ia a o tatou talatala, talatala fulu le alofa ma le agalelei o le Atua e ala i ana auala eseese o faamanuiaga, ia aemaise foi o le faamalologa e auauai mai i tino ma mai ma tulaga faapena. Ua malie lava le faalogologo foi i le alofa o le Atua, lea foi na toe foai ai le malosi i se tasi foi o tama sa masani ona afe i le falesa, ia ma afe i le fale o le Atua ma faafeiloai i le Atua, ia ua le mafai ona afe ona ua feagai ma gasegase o le tino. Ia lea la na matuai maliu ai i ai ia Iesu e faafeiloai ma toe faamalolo lana auauna. Ia, e aoga foi lea tala ua faamatala e lau Afioga i le Polofesa e fai malu i tau, i latou uma foi o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, ia aua le fiugofie, aua le finau pea ma le faatuatua i le Atua ia o ia e aumai ai le tali e auala eseese. A le o le faamalologa i le pai mai o le alofa o le Atua ma ona aao, ia e auala mai i togafitiga a alii ma tamaitai fomai, ia po o taulasea foi pei ona tele ai foi i lenei vaitau. Na ou manatua ai lea, manaia foi le faamalosiau a lau Afioga i le Polofesa le Aso Tofi, ia, talaatu ananafi, ia na ou alu ai e vaai le fomai faapitoa, ia ona o lou tuli. Ia ua leaga lava lou tuli, ua ua le pei o le mea sa i ai muamua, ua vae a ka moe le maua au e se isi. Ia, na ou alu ua 3 nei ia tausaga o ou finau pea ma lou vae. Ia, o le mea la ua tupu, ua ou le fiafia lava i le fomai faapitoa ua leva na, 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 na vaaia lou vae. Ia, a ou fai atu, o lelei ea lau kuli, o foi loa lou ita ona ua le lelei lau savali, tiga lau vae. Ia, o lelei ea lau vae. Ia, ae fai mai, aua te popole, o na e lelei ona o le fula o le a ma le a ma le a. Aua o au sa ou pau i ina lau afioga i le malaga atu foi. Ia, ona ou sui loa lea o le fomai ua ou le mafai tiga, ua ou ita tele, ua oo lava i tagata latou te le malamalama ia ta ita ua fai mai o ka ita ta te vaepio. Ia faamolemole outou tou te le iloa ta ita, ae masalo e leai se isi na te maua lou saoasaoa. Ia, a o le faamatalaga la lau Afioga i le Polofesa, e moni lava sa fai ia faata ma mea faapena, ae ou te le i vaai lava i se, i se, i se result. O ananafi, o le Aso Tofi la na ou alu ai ma le, ma le, ua matou ua le toe aumaia pepa foi ia na e fai i ina ia outou. Ia ae te alu atu ona aumai laia lea o le, o le, o le CD. Ia ou alu loa ma le CD i le, i le fomai faapitoa foi lea e taotoa mo mea o tuli ua, ua, ua vae ua, ua. Ia ou alu atu loa, faatoa ou vaai lava la lea i le mea lea ou te tigaina ai nei. Matua leaga lava lou tuli lau Afioga i le Polofesa. Ia, o le mea la lena ua ou sau e sauni le taotoga, na ou mafaufau lava ou te talitonu i le Atua ma Lana faamalologa e ala iā Iesu Keriso Lona Alo. Na ou sau lava lea ua, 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 ua ou mafaufau lava, o nei mea faigata i le tagata ae ese le faigofie i le Atua. A o le faalavelave, ia, ua le mafai ona maua e le tagata ona la e lualuagia lona faatuatua lau Afioga i le Polofesa, e pei o lau saunoaga. E faapena lava, o au sa ou lelei lava ai i aso ia o te faatuatua i le Atua, a o le taimi tau ou ai nei i le polokalame nei, sole, ua ka le lava foi ogasai. Ia ta te ogasai, ogasai, ia faatu le ulu i le mea. A ua ou toe... O le mafuaaga la lea ua faapea, e leai se isi na te mafaia nei mea, na o le Atua soifua na te mafai ona faamalolo lou vae. Ae faafefea ona ma mafuta ma le Atua, talu le polokalame nei ua ou le mafai. Ia ae ui i lea lau Afioga i le Polofesa, ia e tele auala a le Atua, pei foi ona i ai ia lena foi tama, ia viia le Atua, faafetai le faamalosi, faafofoga mai foi i latou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, aua e te faatuatuaitiiti, se o le Atua na faia vavega, ia i ai lava le vavega e toe pai atu e le Atua, faafoi le malosi ia te outou. E le teitei foi faia fomai ma alii tamaitai fomai ma alii, ia na faia foi e aumai e le Atua le poto, togafiti ai oe, ae aua le fia poto ma nofo i le fale faapea e a ma a ma a. Ia, a o talo talo ua le mafai le talo, ia alu lava i le fomai. Ae ou te talitonu Polofesa o le a tatou o i se viiga o le Atua. Ia, ona i ai lea o nai fesili laiti foi a le polokalame nei, tama ma tina matutua, ia ae pei manaia le taumafa ae o sau niu, ia po o sau ipu ti ae se i momoli le viiga o le Atua, ia e tova ai foi lenei taimi. Mike. Tātou te whanongo. 20 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Tatou i ai pea i viiviiga o le Kerisimasi mai le aufaipese Katoliko i Taufusi Toleafoa. E faatalofa atu po o i ai le Professor Malu. Talofa Professor. Ia, ia, talofa, malo. Ia, lea la avatu le matou fesili muamua. Ia, lelei. Ia, o le fesili lea, mai ia Louis Andrews. Louis Andrews, ia te le iloa po ua lesitala Louis i luga o le tatou vasega. A, a o le fesili lea, fai mai le fesili a Louis. O le fesili, le ala ona fai atu pe ua lesitala i luga o le tatou vasega, na iloa po ni fast ia ae le iloa e tatou. A, aua o le agaga ia te au finale, ia tatou o lava i le fea i leaga e toatele ia. Ia o le a la le mea e fai ai fua lena fesili aua le faia au fesili? Leai, e te le maua le agaga o le, o le manatu lea e tau fai finale, ia omai tagata i luga o tagata moi o le vasega o le Maota o Samoa viiga o le Atua. Lea la e mafua ai ona avatu le faataitaiga. O le fesili la a le Susuga ia Lui Andrews, afai ua soli le Faavae, o ai se e le toe o ai se na te toe faasaoa le Tulafono? E le o le Ao o le Malo, aua o ai ua faasao le Tulafono ae o ai ua faasala i le Tulafono, e tatau ona faasao i Faamasinoga. O le fesili la Professor, manaia le fesili a Louis Andrews. Ioe, e le ala ona mafua ona ou, mafua ona ou, leaga lea e sese le fai mai o Ainui ia te au, ona o le talitonuga a Toleafoa, o le tatou vasega e resitala ma uma faamaopoopoina. E i ai le au faalogologo, e i ai le au tusitusi. Ia leaga la e toatele o fesili a le au tusitusi, e ta te fuafua la, e ave le avanoa i tagata sao o le Maota o Samoa Viiga le Atua e faaleo ai a latou fesili i o le Afioga i le Professor. Ia lea la ou te vaai i suafa ia e fai mai fesili, ma ou mafaufau, po o le mea o tagata nei i totonu o le vasega, po o le usitalaina i totonu o le vasega. O le isi tagata, na ona tele o ana komeni ma tele, ae leai lava, e le i totonu o le tatou vasega. O le ala lena e avatu ai le fesili, o le a se tali a lau Afioga i le tulaga lea ua fesili mai le Susuga ia Louis Andrews? Faafetai. O le, o le upu moni lava ia, so o se amata mai le faavae. I. O le, manatua o le faavae o le Tulafono. O le tusa, tusa o le Tulafono autu lava lea so o se, so o se faigamalo, o le faavae. I. Ia, o le, o lea e na ala ona tou mavaevae ia Matagaluega o Faamasinoga, o le Palemene, ia, i, i faigamalo ia faatemokarasi. I. E aofia ai la ma le, ma le Kapeneta a le faigamalo. Ia, ona o le tausiina la o le o Tulafono nei, lea ua uma na i lalo o le Faavae. Aua Toleafoa ma Aionuu o le Faavae o le Tulafono. O le Tulafono autu lava lea. Malie lava. E limataitaiina uma ai lava isi mea. O isi Tulafono ia e fau mulimuli atu i ai, ia e i ai mo mea o Tulafono Faatonutonu. A o le Faavae lava ia ua manino lelei. Afai la ae soli le Faavae, o le Faavae po o le Tulafono Autu lea, o le matafaioi patino lava lea a le Faamasinoga. E patino lava le Faamasinoga. E moni o la e i ai le malosiaga i lalo o le Ao o le Malo. Pe a oo i taimi foi ia ua leai se, ua le maua se tasi, ia ona faaaoga loa lea o le malosiaga lena e i ai i le Ao o le Malo. A o le matafaioi lea e patino a le Faamasinoga e na te faasaoina mea nei. Ia ae paga lea, ia lea na tatou vaavaai ai i le mea lea na tupu. Ia, o lea la ua amata ona toe faasaosao atu le tele o mea la, lea ua toe sui e le Faamasinoga, aemaise la Faamasinoga Apili. Mea ia na tutupu. Ia, a o le, ona o le fesili, o lea e agatonu mai le fesili, ae o le vaega muamua lena, o le Faavae, o le Tulafono Autu lava lea so o se faigamalo faatemokarasi. E aafia ai foi ma faigamalo ia faa, lea e pulea i lalo faakomunisi ia pe pulea foi faafitafita. E i ai lava le Faavae, e i ai lava Tulafono Autu e mulimulitaia. Ae ona o le pau lava lona eseesega, o Malo faatemokarasi, e i ai le aiatatau atoa lea i lalo e puipui ai e le Faamasinoga ia measina nei a le atunuu. Ia, o le tali muamua atu la lena i le fesili mai a le uso ia Andrew. Moi. Ae, ae, ae a faapea e alu ai pea ia le, le le mautonu ma feteenai, ma oo loa i se tulaga foi lea e ono tupu ai se feeseeseaiga e aafia uma ai le atunuu, ia, e i ai la le malosiaga leoleo a le Malo o le toe na te faataape ai ia le ia le le faigamalo, ia po aemaise le Palemene, ae e tofi foi lava e le Ao o le Malo ia se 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 faigamalo le tumau ae tapenapena ia faiga palota. Pe a faapea na ona o lea e tilotilo agai i le i faiga palota. A o isi foi vaega o le Faavae la i ai, a faapea e manao e sui ia se vaega o le Faavae, aemaise le Faavae Tulafono Autu, e manaomia le 2/3. E manaomia le 2/3 o le Palemene. Ia, e le faigofie ona ausia le numera lea. E moi lava o la e i ai Tulafono Faatonutonu e teuteu ai, ae na o le pau lena o le malosiaga, ae oo lava i mea, so o se mea e tagofia loa e aafia ai le Faavae, e manaomia lava le 2/3. Moi. E le mafai foi la e Faamasinoga ona sili atu sona malosiaga e faamatala ai le mea lena. Ae a faapea loa la ua faaaoga sese se faigamalo e tulai ia le ia le le soliina lea o le Tulafono lea autu, le Faavae lea o so o se atunuu lava. Ia, o le faatonuga la o le Faamasinoga. A faamaonia loa, ia lona uiga e tau loa, e i ai aulape o mea nei. Manatua foi le tele o mea faapenei i le tele o isi atunuu e tulai mai loa mea faapenei, ia e faamavae. A le faamavae ia le faigamalo po o pe toe faataape ia le ia le faigamalo e fai ia mo mea o palota laiti foi lea, le snap election. Tai pei o le mea lea na tupu mai nei foi i Vanuatu lata mai nei ia. Lea na toe fai ai foi le snap election ia Vanuatu. Ia ona o mea lava nei i palota ma le le ausia o le fuainumera, ia ma le leai la se malosiaga foi faatulafono e taofiofia mai ai le feoai solo o faipule ma a manao e alu i le isi pito, alu i le isi pito. Ia o le tali vave atu lea Toleafoa. Faafetai lava. Ina ia malamalama lelei so o se isi lava o le Faamasinoga ia ma lana ia matafaioi, e le gata e tausi Tulafono ia ma Tulafono Autu, Tulafono lautele ia mo le mamalu o le atunuu, a o Tulafono Autu lava ia lea e tau o le Faavae. O le mea la lena e faaeteete ia, these are sacred, sacred laws of the land, o le Constitution. Ia, o isi mea uma, o isi Tulafono uma, e aga uma, tusa e pei lava o le fale foi lea ua uma ona fau. Ia, e, o le, o le, o le, o le ivi, ivi tu a, ma mea uma lava o le fale atoa, o le faavae lena. A, ia manatua la i ai, a faapea nei la e te i ua, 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 ua talepe, a, pe sui se isi vaega o se iliili foi lea, a, i totonu o le structure lea, e, e le, e, e mautinoa e gau, a, e le umi lava atu ua malepe mai le, a, lena itu o le fale, ia na ona malepe lava na e solo atoa e faapena uma lava na le, a. O lea e tu le faigamalo a tatou i luga o le faavae lea ua uma. Afai la ae lepeti i se auala le talafeagai ma le amiotonu, e le e malepe i lalo le faigamalo. Malo. Le tala faatusatusa lena i ai, a o le matafaioi lava ia o Faamasinoga, aua o lana ia lava lea matafaioi e puipui i le faavae autu lea, ia ma Tulafono Autu lea, ia ma Tulafono uma lava, ma tausi ma faamatala lelei e tusa ai o le o le agaga lea na fau ai e le e le, e le Palemene. Ah. Moi. E le o le mai o le o Tulafono ma le faavae ae nofo le Faamasinoga ia ma faamatala ai le mea la e pule a latou e leai la e e e le talafeagai. Ah, lea na faasao nei na i Faamasino ia na o atu Faamasino Sili na o atu o Niu Sila ma ma isi po o Australia, e le isi lea na o atu e toe e toe iloilo i le talosaga foi lea toe iloilo i le 10%. Ia, o lau fesoasoani vave atu lea Toleafoa i le i le fesili a le uso ia Andrew. Ia, faafetai lava Professor, pei o le la foi na fesili ia ia le susuga ia Louis Andrews ona o faapena foi le fesili lea e agiagia ai i luma o le mafaufau i le tele o taimi. O lea ua ua manino mai le tele o faaiuga a le Faamasinoga ua soli ai le Faavae, toe soli le Tulafono ae faaaoga. O le a la e mafua ai ona lagalaga atu lava manatu, o lea lava e tatou te i le faigamalo o le soli Faavae, soli Tulafono. Ia, lea foi e tatou te iloa uma a i ai ni mea e tutupu, o le Ao o le Malo o lo o faapena ona faamalumalu i luga. Ia, ae pei foi na o le matau foi a le atunuu o lea foi ua auai le Ao o le Malo. Ua fai sina leva o le mataupu lenei. Ua tele foi mea ua tutupu ta te faalogologo atu ai foi e fina, le ala lena o le avatu o le fesili, po o ai ea la e sulufai i ai. Ia lea ua tali lau Afioga, o le Faamasinoga. Ae a o le Faamasinoga lea e faatutu i ai le mataupu o le fesili o le atunuu. A, pei o lea e faatutu i le Faamasinoga. Aua o le Faamasinoga Maualuga e ona le iuga, e soli le Faavae toe soli le Tulafono, ae toe sau le Faamasinoga o Apili po o le Talosaga, toe fai mai e soli Faavae soli Tulafono ae faaaoga le malelega a o le Ao o le Malo. A o le Ao o le Malo ma lana malelega, ua uma ona aveesea, ua alu ese. A o lea ua faaaoga, lea la sa manatu le atunuu, afai ua aveese le malelega o le Ao o le Malo, a o lea ua faaaoga e le Faamasino Sili o lea e toomaga ai le atunuu aua la ia, ae faapea la e alu atu, e foliga mai ua feteenai ma ua matua feteenai lava. Sa tatau la ona toe afio mai le Ao o le Malo, aua le faaaogaina le malelega lea na fai atu. Pei la o ga lea e avatu ai le fesili Professor, ae faafetai lea ua e tali. Ia, sa matou fesili foi i le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa, a o le tali a le Afioga i le Taitai Sili, seiloga e toe foi atu le HRPP i totonu, ona toe faasao laia lea. Ia, pei o pei o mea na e lua, saunoa Professor. O le o le moni lava e, o le tali sao lava le mea lena. Ona o le taimi nei aua o lea e tulai mai le faigamalo lea i nei, aua o lea ua faamaonia lava ia mea ia na tutupu. Lea ua tali sao foi le Faamasinoga o Apili. O le mea la e tatau ona fai, tai pei o le mea lea e tulai mai nei i Vanuatu, a lea na iu lava ina toe fesuiai ae toe fai le palota. O le mea la lena, o le, and the call, the call, the ball is now in the government's court, the current, the fast, faigamalo Fiame, aua o lea latou te iloa lava le mea lea e tulai mai. I le, afai lava la e leai, ia, o le, ona o aga ia faa-temokarasi, ia o lona uiga e tatau ona matuai tapena lelei aua e sui le faigamalo pe a faapea la e, e tuu pea, e tuuafu pea le, ia le, le faigamalo lea e i ai i le 5 tausaga, ia ona faatoa mafai lea, ae a faapea te i ua i ai se, se lagona foi lea faapea, ona o le eseesega o mea ia Toleafoa, ona e moni lea ua faamaonia, ae tatau lava ona faamanino mai e le Palemia. O le Palemia foi la o ia e tatau ma o i le Fofoga Fetalai, i le Palemene le tulaga lea. Ia, ae faigata o mea na la ia latou. I. E talosia ia ia ulufia i le agaga o le Alii ma loto tele ma totoa e fai le mea sao. E le faapea e tauvalea ai se isi nei mea. Leai, o ia e iloa ai mo le tagata o la e galueaiina le mafaufau ma limataitaiina i le agaga o le Alii i le mea e tatau ona fai. Ia aua a faapea e te i ua toe i ai se faaiuga faapena e ono tupu e toe faataapea ae toe fai se faiga palota, ia e tatou te le o iloa po o fea o i ai, aua pe a uma ifo te ua omai ma le Malo ma maua mai le 2/3, ia e vaai i ai, ia e filemu lava e leai se mea la. Ia ma aveese ai lea luma e faalumaluma atu ai pea, o le fia Palemia, o le faigamalo soli faavae, soli kulafono, ua ui mai i le faamalama e le i sau faitoa. E mafai lava ona tape uma na, na luma pe a oo ina o e fai le mea sao lau Afioga i le Polofesa. Ia, ae ou te talitonu, ia, ua ailoga a mafai ona fai se mea faapena, aua leaga o le mea lea na ala ai ona talepe le faitotoa ma ui i le faamalama, ia, ona o le fia tulai mai lava i le power. O le mea la lea lea ua o atu nei e fai si vevela o le mea. E le faigofie le mea sa feagai ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia, o le mea la lea, na ona uma lava ona fai o folafolaga i luga o le faapepelo le mamalu o le atunuu, toe tuu i lalo a latou veto. Ia, e sao ai ia le lauga a le isi failauga. Ia, o le lauga la, o le lauga foi lea i le ae a Sakaio i luga o le laau. A, ia ua ae nei la, ae fai mai ia le tala a le toeaina, ia ona ae ai lea o Sakalia i luga o le laau. A la e gegogego mai lona toalua o la ua sese. Tiai, e le o Sakalia. La e vaai atu lava ia le toeaina i laugutu o le Sakaio. A, ua toe manatua loa e le toeaina, e la e sao lona toalua o Sakaio e le o Sakalia. Fai mai loa lea, ona toe sau ai lea i lalo o Sakaio, o Sakalia, ae ae moi atu loa Sakaio. A oo loa la ina toe fai le faiga palota, ia ona iloa loa lea i ina o le Palemia moi. Ia foi o le taua, o le taua o mea faapea, aua o le isi vaega foi i ai, ia, o lea ua, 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 ua aumai le, le iuga, a, o le apili, ia, e gata la i lea, ia, aua o mea faapea e, i totonu lava ia o, o aga faatemokarasi, a, e faatu le, e i ai le lafo foi lea e aumai totonu la mo le faatuatuaina o le, a, o le faigamalo. A, ia, e ia te au la ia, ia, e le iloa po o ai la a faia le, a, Ioe. la faia le, le a, e, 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 e i ai le Malo le a foi le, ia ia i latou po o ai ia maua le numera e fai ai le, ia maua le numera foi lea e fai ai le, e fai ai le lafo lea. Ioe. Ia, o lona faigata lena. A, a faapea lava ia o la e, e, e limataitaiina i le, i le amiotonu ma le mea e tatau ona fai, ia e le tau faia fua se lafo. Malie lava. E le tau faia fua se lafo o le, o le, o i ina e sau lava mai luga i le, i le taitai ia le, ia le, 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 ia le, le, le faatonuga ia na tapena loa ia, aua e faigofie ia, e ese ka lau au ia vaai e faigofie ia. Pe a faapea e mulimulitaia le mea e tatau ona fai. Ia sao ai tamaiti, e sogi le ava le oki. Ia ae leai se mea e pule fua, aua o lea lava e faagasolo. Ioe. Lea lava e faagasolo ia, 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 la foi e isi. E lelei lava Professor Lefaua e saunoa. Pei o le manaia o le vailiu lea, ua leaga o le tele o matou fesili, e auga lava i le mea lea e tasi. Ua pei ua poloka mai le tele o le manaia o le faatatalanoaga, ona o lea ua aumai le iuga lea a le a le afina le le faamasinoga lea o le o le 6 nofoa po o le 10%, lea ua aumai manino lava mai luga o le faamasinoga a toe apili. Ia, o le faamasinoga la lea lea na mafua ai ona ona malepe ma tutupu mai le soli faavae, soli tulafono i lalo o le faleie, na amata mai lava i le faamasinoga lea. Le ala lea na mafua ona avatu le fesili i lau Afioga Professor, e lelei foi lava la ta lenei aso e ta malamalama lelei. Aua o le tulaga lea e i ai nei, e mea sao lava ia, ana faapea i lata vaavaai atu i le Ao o le Malo, e tatau ona tutoatasi le tatou Ao o le Malo. E tatau foi ona tulai le tatou Ao o le Malo, aua o ia lava o le, o le tamā o le atunuu. O ia o le Ao o le Malo. Lea la ua tulai mai nei le mea lea na mafua ai le amataga na aveesea ai ma faaaogaina lana malelega foi lea a Professor, lana malelega ua aveese a ua faaaoga e le Faamasino Maualuga po o le Afioga ia Satiu po o le Faamasinoga po o le Faamasino Sili a le atunuu. Ua faaaoga la e le isi vae maualuga lea o le Faamasinoga e faaaoga le soli faavae ma le soli tulafono ae faaaoga i luga o le malelega a le Ao o le Malo. O le malelega o le Ao o le Malo, fai mai e faalagolago i luga, o le mea la lea e fesili ai le Professor, e moni lava e finale e faigata, ae leai lava se mea e faigata i luma o le Alii. Atonu e aoga foi le tatou faasoa lea e toe faamalamalama ai. O le fesili la a le Susuga ia Louis Andrews, e olaola pea lenei fesili ia matou, e oo foi ia te au, e olaola pea. O fea ea la le Atua pe a faapea o le tulaga lea o lo o laugaina ma, ma finauina? O ai se isi o le a avea matua e sau e fai le mea? E pei foi o tatou talatalanoa i le valoaga na fai e Nafanua, a, tali i lagi se ao o lou Malo. Fai mai foi le, le faataulaaitu mai Manono, ina ua taunuu le talalelei, ua uma le aoga o atua tuai, lea ua mai atua fou. O le uiga lena o le faamatalaga i lenei valoaga ma mea ia lea e talatalanoa mai pea i aso uma ma talatalanoa mai pea le vasega i finagalo ma fesili atu i lau Afioga Professor. O lea ua tulai mai tali o mea uma. Ua mai le faamasinoga e faamaonia mai ai le 6%, le 6 nofoa i le 10%. Ua le lava ea lea i le tatou Ao o le Malo e toe silasila i ai. E le gata ua afaina le malelega, aua o le malelega o le Ao o le Malo, o le malelega lena o le atunuu, a Professor? O le malelega lena o le atunuu. Ioe, e le tau tulia ni lua vae tolu po o le Peresite po o le a lava. A ua malele loa le Ao o le Malo, o le atunuu lava lena. A lea la ua le faaaogaina le malelega, ae sau le tatou Faamasino, Faamasino Sili a Samoa, faaaoga le malelega a ua leai se mea. O le a la le fesili la, lea la ua maua mai le tali i le mea, o le a la le mea o le a toe faatali ai? O lea ua maua le tali. Pei la o le tulaga lena e pei na le, ona o lau Afioga o le, o le Professor o le Tofa Manino, o le ala foi lena e matou te fesilisili atu pea matou o le auauna vaivai lau Afioga e tali loa po o ai. I, saunoa ia. E, o le, o le, o le taua ia o mataupu, o lea ua mautinoa o lea ua e sese le mea na fai. O lea ua mautinoa, ae pei o le mea lea e, e tulituli mai pea, pe po o le mea e tatau la ona toe foi loa e fai faiga palota. I le tulaga na i ai, ae pei lava ona ou fai atu, o le, you know, the call comes from i le Palemia. O lea ua aumai, la e moni ai lava la o le Ao o le Malo, le Ao o le Malo lea e faamalumalu, ae ona o lea seivagana ua matuai vevesi lava ua i ai se mea e tulai mai, ia ona faaaoga loa lea o le toeaina ia malosiaga la ia te ia, a o le taimi nei, o lea ua aumai le faatonuga, o lea ua aumai le iuga, la e lausili fiafia mea. La ua ona iloa, e tau la faataape, na aumai lea i totonu o le Kapeneta, o i totonu o le Fono, ia ona, ona fai ai loa lea o se iuga faapena, ona fai loa lea o le mea lea e tau o le, toe fai loa le palota foi lea snap, le snap election lea e toe, e toe iloilo uma ai tele o mea nei. O le faigofie ia o mataupu Toleafoa, ae ona o le mea lea e taoto mai nei, ia ua pei lava ua faataligatuli lava i ai isi ona la ua iloa e sese le mea na fai, ia lea ua sese ai lava faapea. Ae ou te toe faamanatu atu ia, ia, ia le mau lea na ou avatua ia Iopu. E, na matua tele lava e o lana fanau, a mea uma lava. Na iu lava na, na, na fesiligia Iopu le, le, le Atua. Na iu lava ina, ina fesiligia. Ae o le, ina ua, ina ua ma, nofo Iopu ma mafaufau, na ala i ai le molimau mulimuli na Iopu. Na ou, a, ua, lea na nofo ai ma sele lona ulu, a, ia ma sae lona ofu ma, ma taoto i lalo o le palapala, ia ma fai lana faatoesega na i le Atua. Na ou sau le lavalava mai le manava o lou tina, ou te toe foi lava i le, i le eleele, a, i le lavalava. O le Atua na te ave, o le Atua foi na te aveese, ma ia faamanuina le suafa o le Atua. Ia te au la ia, e, ia mau pea le soovae. mau pea vae, o la e silafia, o lea ua, lea ua, lea ua talai malie mai lava ia, ia fao ia o nati ia na lea na maumau mai. Lea ua matalatala mai. E tele lava isi mea e tutupu, matou foi tatou talanoa i le tele o isi talanoaga, e tele ia o mea e tulai mai. A o nei mea uma, e faaalia ai lava le mamalu o le Atua i mea uma nei. Ou te talitonu, la ua lagona e o, o lea ua aumai e le Atua le amiotonu. O tagata foi ia na omai, o auauna ia na omai, faamasino mai, e le ni tagata Samoa, o tagata ese. O e ua i ai le tomai faapitoa, o la e la e ala mai ai. A o le mea lea, o le faalavelave lea e tupu, o totonu ia i latou lea ua tulai mai. Ona ou alofa lea i ai, ona ou alofa lea i ai, aua e faapea atu faamauga pea se isi i mea faapenei. Pau lava le lagona ia te au ia o se auauna faatauvaa, ina ia aua ne i, aua a oo mai le toasā o le alii i mea faapenei, e le faapea la malu, e tatou te e alu uma ai lava tatou. Moi lelei. I mea faapenei. Ae aua ne i tatou vaivai e taulogologo. O le mea lena ou te faafetai ai lava i le tatou polokalame, e le fefe e avatu le logologo atu pea le mea moni. Tele lava i latou o la ua faasagatau mai, e le nifoa ia le lagona lena faaletagata e ufiufi ai le mea e tatau ona fai. Moi. I le mea tonu. Ae aua foi ne i tatou faavaivai ai. Faafetai foi i nai na tamalii ma failauga ia po o tinā foi ma tama o la e fesili mai ma le loto tetele ina ia fia malamalama. O le upu moni lava ia lea ua aumai tali, e sese le mea na fai pe a le faaiuga lea na fai. Ia o i latou la ia la e tulai mai, ia o i ina. Aua sa ou nofo lava ma ou mafaufau i se, aemaise o le Afioga a le Atua foi, le tele o aoaoga la e i ai i mea na tutupu. Ia, e te manatua foi na faoa lava le tofi o Esau a, lea na ave ia Iakopo ona o le mea faapenei o le togafiti lea na fai e Rebeka. Moi. Ia i le mea. Ia, tatou iloa lava o le agasala le mea lea na fai, ae ona na toe faamagalo e le Atua, aua lea na toe fai lava faamagaloga muamua. Lea na ala ai, ae na iloa lelei ia Rebeka sese le mea na fai. I le na faoa na aveese lea o le tofi ma le tama matua. Ae faapena foi la lou tilotilo i le mea lea. Ae ona o lea ou te vaai atu e leai se faamagaloga o tulai mai, leai lava ma se la mea ua atili ai le faamaloina, faamaaina tagata. Lona uiga, e aumai e le Atua, te toe foa toe aveese e le Atua, ae tali lava i ai le mea lea. O te au ia foi ia ou te iloa lava ou te mafanafana lava, a le o le se taimi nei po pe faauma pea le paeaiga, a o le isi palota, e tele lava se suiga e tulai mai. Ia i le mea nei ma ia malamalama foi tagata i le faagasologa o le olaga nei, o oe na nei a o au a taeao. Moi. I te i la ua manatu faamaualuluga faapea o lea ua o tatou lea ua tulai mai le foe o a uma mea fai, e leai. E le, o le a le taimi ua aumai, ae le mafai o lea ua i totonu o le ta faasolopito o le atunuu mea nei na tutupu ma le lē faamaoni, ma le lē amiotonu. Sai o le faavae o le Atua, e faavae i le Atua Samoa, Samoa mo le Atua. O mea nei aoao ai tatou fanau. Moi lelei, Professor. Isi mea lea la aoao ai ma mea ia na tulai mai. Ia, talofa. Ia e o ese atu e uma atu. Ae ola pea nei mea, ae fai ma faamanatu ia tatou nei ma tatou fanau nei e fai ae. Le mea e tatau ona fai. Mea e tatau ona fai, ina ia aua ne i toe tupu. Aua e tupu, e toe tupu foi. Pe afai ae le, ae leai, aua o le tala sao atu o le afua. Pei lava na o le tatou polokalame lea lava e, ia ma nai isi foi a uso ma tamalii foi o lo o tau logologo atu i le pitalau. A o le toatele lava o le au faasalalau ma isi, ia ua, ua, la ua e sao ai le tala fai, fai lea e fai mai ia. A fai loa, you cannot beat them, you, join, you might as well join them. Se ua vai ituaiga mafaufauga. Toatele, au mai ia a fai loa ua kakou le fai kakou lo kakou milo faakasi ma lau. E leai la e le faapena. Moi. E le talia e le Atua ni tagata faapea. E le, e le, e le faaleogalua foi ia, ia le, le amiotonu o le Atua. A ua e malulu, malulu. Ua e malili, malili, a ua e vela, vela, ae leai se mea e tatau ona faaleogalua foi lele. Faafetai lava, Professor. Vela le tatou, a, e vela ia, ia le, le Maota o Viiga, e leai la se mea e pole ai fua. A ua malili, malili. Pei, pei o le uiga lena o le, le mea foi lena, ona o lea ou te talitonu e, Lea foi faatoa uma ona e saunoa ma le amataga o le tatou polokalame, a i ai loa se mea o le faavae e finagalo e faaletonu, ia e faifai lava iu lava ina pau atoa mai lava le fale i lalo. O lea la ua tatou vaavaai ai, na faaletonu mai lava i le taimi lena le uluai taimi, le uluai taimi na fai mai ai le Afioga i le Faamasino Sili, faaaoga loa le, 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 le ao o le, faaaoga loa le malelega o le Ao o le Malo, a lea ua, o le uiga la o lau faamatalaga, o lea ua aafia le Ao o le Malo ma lana malelega, o le malelega foi lena a Samoa. Ae ta te vaai foi ma le faanoanoa i se isi itu, e finale, o le faigofie ia o le mataupu a, a Professor, e leai lava se faigata. Ia, la laga faigata, leaga lea ua auau faatasi uma lava. Lea la e mafua ai loa ona matou fesiligia loa, o ai la? Lea la e sau le fesili a Tina Taiana, faamolemole lava Professor, e le agavaa la ona ave lenei mataupu i Peretania? E i ai, o le mo tali vave atu, e le faapea la muta i pe faapea, o la e lava i ai ia isi laasaga aua o mea faapenei aua e i ai lava le, e i ai le Faamasinoga Sili foi lea a, le International Court of le Tribunal a, mo mea faapenei a. E, a faapea lava lea e le o maua se filemu ma e le o, e le o tali mai foi latou o la e i ai ia le malosiaga e faatino ai le lelei le le iuga lea ua aumai, ia, e, e sulufai loa lea i luga i faamasinoga na i luga, aua o i ina e aumai ai, aua a oo la i luga ae, aua e le mafai lava ona o ese ia faamasinoga ia i luga i le amiotonu. Ia, a avatu loa la ia mai, ia ona ou alofa lea i le faigamalo e, o le a aafia tele ia o faamanuiaga ma isi mea o le a noatia uma ai le atunuu. Moe lelei. Ia, o le nuiga ea o lea, ia e tatau ona mafaufau loa lea ia e fai le mea sao. You know, do the right thing, e se le faigofie ia o lena mea. E sao le upu ia, you know, it's not the thing to be right, but, you know, you have to, it's a, you know, have to do the right thing, but not the thing to do right. O le sao lena o le faaupuga. Ia, ae E oo ai i nā faamatalaga faigofie ua pei lava o la e pau i tua o le pako foi lea se i tulou Samoa. Faafetai Professor. Faafetai, o lea ua manino la le mataupu lea. Ia, a o lea foi ua manino foi i le faafofogaaga o le, o le atunuu. Ia, o, e whina le, e, lea lava matou te faalogologo pea ma faalogologo pea, ia, aua o le, a fai nei a whina le Professor ae matou le fesili atu i lau Afioga, Ia pe matou le fesili atu foi le Afioga i le Taitai Sili atu le EPA. Ia o le mea la o le a tupu, e iu ina o fai Peretania, a lea ua loko mai le atunuu atoa, la e fiafia le atunuu, a. A o le mea sili ona faafetai, e le tuulafoaiina e le Atua, o le matua toatele o tamā ma tinā matua o lo o i lalo o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o lo o tapena mo se mau, a. Ia, aua le atunuu. Ia, o lea la lea ua e sao lava le upu, a whina lea, o le toe tā lava. Ia, o, masalo toe pau lava le polokalame lea e totoe ia i tatou nei, na o le tatou polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, faatasi ai ma le fesoasoani a le Afioga i le ia Timalu Matua, a mai fea, ma le, ma le Faaaloalo a Samoa. Toe pau lava nai, nai uso o lo o fesoasoani mai i le taumafaiga lea ia malamalama. A o le mea moni lava, ua o polokalame uma lava ua i ai nei, ia ua sue lava le mea e ola, e ola ai le Initia. Ioe, a ua laki o tatou e le se polokalame fia ola. Masalo ana faapea o tatou se polokalame sue mea pe fia ola, ia faapenei foi ua tatou o foi tatou i le mea lena e tasi. Ia. O le tala e faamanatu ai o le tala a Paulo, a la foi silafia uma e le au Kerisiano, aemaise foi tama ma tinā matutua. Afai e faatasi le Atua ma i tatou, o ai se faasagatau mai? E leai la se mea e te popole ai, o le molimau foi ia a Seoni Uesele, afai e auai le Atua ma i tatou, ia o le, o le toatele lena, you know, if God is with us, we are the majority. O le molimau lena a Seoni Uesele. Ia, if God is with us, we are the majority. E tusa lava la pe na o le Maota Viiga ia ma le Afioga foi ia Tiumau, se o lea e toatele o tatou lea i ai, aua o tatou uma lava e aafia ai ma le isi vaega, na fai uma i le Atua. Afai la e le o limataitaiina i latou ia i le agaga lea o le Atua lea e tatou te taumafai atu ai, ia, talofa e. Ae o le matua e faamanatu atu pea lava le toe tala mulimuli na Iopu lea na ua faifai ua amata ona tau sa'i, ua sa'i Iopu na na iloa ai loa ia e sese lana mea la na fai. E o le Atua ia e pule ia na toe tautino atu ina. Le sau le lavalava mai le manava o lona tina, e toe foi lava i le eleele e le lavalava. E aumaia foi e le Atua na toe aveese ia, a ia faamanuia, ia aua lava ne i faaluafesasi tatou i mea ia. O lea ua mautinoa lava le galuega ia ma le valaauina ia tatou tau atu pea, tau atu pea, e faifai lava nice. Ou te iloa la le tulaga lea ua o le a usuia le fono i le aso 20 o Tesema i le masina nei, lea la lea e, a lea ua faatalitali le HRPP ia mo le toe avea o lau vaega ia e fai latou faiga palota. Ia, o le fesili lea lau Afioga Professor, faafefea lena mea? O le matua soli faavae lava ma le soli tulafono lena mea pe... O le upu sao lava ia, o la ua uma ona faamavae, e leai se mea o le a o ai fua i le fono. O le faigofie ia. E le, e te ofo foi au ia i le maasiasia o ulu o le mafaufau se i tulou lava ia tamalii. E te ofo foi au ia i le maasiasia, la e latou te iloa lelei lava ua uma ona faamavae ua soli le Tulafono, o le a la le isi mea? E te alu la e te nofo i totonu o le Palemene la e te iloa e te nofo tuaoi oe o ai. O le upu na e fai i mea faapea. La e te iloa lava la ua e sese soli e le tatau la e le o le mea la e tatau ona fai. Ua tau ma ua leva foi ona tatau ona faagasolo le palota ia. Ia lau foi toe ui toe o le faamasinoga. O le e tasi lava le iuga e aumai o e fai palota. Le toe taamilimili o solofua nei mea, ia o le mea lea e leaga ai mo mea o le le mafaufau ma tatalo i le Atua i le amiotonu ma le agaga o le Alii e aumai e faasino, e taiala mo latou. E le la ua mesi ua ese fia ua fia tama mamafa a. E la ua sola nei la le tiapolo lafi mai. Ia a lea ua sao ai le upu faa-Samoa ua toe tagifua ia la ua i le vaa o Eneli. Lea la ua toe fesuiai solo nei ma fai ma mai se faamatalaga, a o le faigofie ia. E, a ua manao loa e toe nofo, e na ona omai lava pulou i luma o le maota o le HRPP, i taelega o Petesa. Petesa, Ioe, e tasi lava le ie e pulou mai latou e toatolu. Ioe, e le se ie tele foi ia se tamai ie. Ioe, taitai sili ia faaae le ifoga ma avatu tonu, ia na toe fusifusi ua uma. Ioe. Ia na le o le fai palota, ae toe mai e toe faaauau le latou tautinoga. Ia ma toe ave tusi Fofoga Fetalai e malie ia ua, a, lea ua toe, ia, a o le mea lea ua ui nei, eso. Ia lea la ua oo nei i tua, ia, o le mea la e tupu. Ia, aua e le o mautinoa foi pe toe foi mai pe a fai le palota. Lea e fai mai le matou vasega i le polokalame talu ai, leaga ua uma mai Toleafoa. O le vaega ia a toatolu, E ua iloa le ulu lea sa nonofo ai le HRPP a, i le taimi lea na le faatautoina ai e le FAST a, faafoi ai lau vaega lea e nonofo ai i ina. Ioe, se i o latou iloa mo mea o le, mo le leaga o le mea lea ua latou faia nei, na mafua ona latou tauto latou te o i totonu o le Palemene e ala i le Vaega Faaupufai o le HRPP. Ia lea la ua moni le saunoaga Professor, e le mafai la ona toe o i totonu o le Palemene leaga e leai ni latou tickets toe o ai. A, ua mataulia foi tatou e te alu atu ma lou ID i o au o le HRPP. A, o le a la le ituaiga vaega la atu ai le vaega lea aua e le o lavea i le aututoatasi? Ia, ai seiloga e o e ave ifo le ticket a se tautua e o ai. O lea fai mai ia Mokesita Lotomau, ave faapulou i luma o le fale o le Malo. Ioe. Ia ma gau atu i lau Afioga e aumai le ticket o le tautua, aua e mautinoa lava e siaki atu i totonu o le HRPP, e le o i ai suafa ia e siaki i totonu o le Tutoatasi. E le o i ai suafa ia e siaki i totonu o le FAST, e le o i ai lona uiga, e le tatau ona taliaina. Ia e sao ai loa lea o le tala a le isi toeaina. A oo loa i le aso lea e o ai i le fono le toatolu lea, ia ona taunuu ai lea o le upu lea na e saunoa i ai, e nofo fua a o au ae, a. Ia a o le tatou Fofoga Fetalai, ia fai mai le isi toeaina, ia e nofo fua o ia o Molonai. Ua maimau ai le suafa o Molonai, tuu ai ma le isi ai. Aua o ia lea e tatau ona aumai le aso e o ai ia le vaega lea e fai ia le faatau ia latou faiga palota. E o le, o le, o le, o le malie ia e tatou te tala, talasua ai, a. Ia, a o mea uma nei, o iu uma nei e tatau ona mafaufau lelei i ai, aua e sa faalogo foi lava i lafoga foi a nisi foi faapea mai e o i o na e mafai ai ona faatino ia manaoga o lona itumalo. Ou te tautino atu Torafoa ma Aelua, o le matua le amiotonu lava o nei saunoaga faapenei. Ona o au lea sa ou i totonu o le, o le, o le tautua, a o tulai mai matou sa agaia le, le, le Malo, a ia aua pei na faaaoga au foi lea i le, i le tofi o le, o le, o le Minisita Agai. A, ia, e, matou te fautua e i ai taimi matou te siisii ai foi le, le fautua e ave i o ia Tuilaepa ma lana faigamalo. Ae o le tele ia o mea a lou itumalo na fai ma itumalo ma Soetapoi, o le matuai tele lava. A fua la i isi itumalo, o le HRPP, ia na fai mai lava isi mea fualoa lua te lua Itu Agai a na o le tele ia o mea na oo atu. E so o se faigamalo lava tulai mai, o le faigamalo mo le atunuu atoa. A momoli foi la savali a Salega, e momoli lava i totonu o le Palemene, e le alu i tua o le Minisita, e leai. Momoli lava i totonu i o, aua o la e faamaumau uma i totonu o le o mea o faamaumauga a le Palemene, Hansard. Ia, a oo mai i le taimi e tagofia ai loa lea i le Kapeneta mea uma, e aumai uma ai ona faasolo loa lea i manaoga la e i ai. E, ou te le talitonu la i ai i ni tala faapena. Aua o i ina e atagia ai le tulaga o le o le sui usufono ia ma lana ia finau i le tautuaina o le atunuu ma le itumalo. Lea la i ai le faipule lea, lea le faipule lea a Fagaloa. Lea na matuai sau lava si toeaina o, ai foi le igoa o le toeaina o Laumea. Laumea. Matua sau lava le toeaina o le susuga ia Laumea. Matuai fai mai lea lana saunoaga ma lana fetalaiga i luga o le luga a o interview se tasi foi o tamaitai fai news i o i Samoa. Ia si toeaina, ina ua atoa nei 12 masina matou le feiloai ma le matou faipule. Ia, a o lea e sau le faipule fai mai o fia mea ia a le matou itumalo ma faifeau. O le finagalo o le itumalo. O le finagalo o le itumalo ma faifeau, a lea fai mai si toeaina, e le i sau lava talu ona, Talofa e si nei faipule, e mea lea e tatau lava ona fesili ia tama laiti i tama matua, a Professor? Ia, o le, o au ia mai i le taimi ia na ou tulai ai, a, e seasea foi sii lou vaa i tonu, a, te, na o mea lava lau te iloa e au aua ou te faitau maeaea lelei i Tulafono ma mea uma lava. Ia, ona a faaali foi sa so manatu, ia e tuusao lava i le mea e tatau ona agai i ai le fautuaga foi o, ia ma e ta te vaai atu foi lava, ia o la e fiafia le toeaina o la foi e mautinoa lava e faaaoga. A o le ituaiga manatu foi lele e tele mea o la e le i faitau e le i malamalama, ae na ona oo atu ifo loa i luga fai loa ma le a, e faalogo atu loa ua ese le mea ua agai i ai le. Ia, e pei lava o le faipule o le tou itumalo. Ia o ai foi se isi o le faipule lava o le tou itumalo na e na te faia le mea lena. Leai, le itumalo o outou. O le a tau fua professor o tou itumalo. E matua ua i ai le isi, le isi matou, le isi foi fono lea sa fai, ia, a o le afioga foi la i le, sa taitaia le afioga ia ia Palusalue, a, le matou vaega foi lea, ia, o le fealofani ia o le matou vaega i lena vaitau ia, ia i le afioga ia Afemata Alaua. Ia mo te talie lava la, ia o le lauga foi la na, na fa, sa lauga ai foi ia, ia Palusalue la e faatatau la, ua sii mai foi la e Palusalue le, mo mea ua i ai le, e i ai le polokalame na e tao e, e faamatala atu la e mo mea o ni togafiti foi e, po o a ni vaifofo. Ni vaifofo la i mo mea o gasegase, a, ia, e le o toe faia, ae sa i ai le polokalame faapena i le leitio. Ia, e malie la i le tulai atu foi a le matou taitai. Ia, a o le la sa lauga le isi sui usufono foi a le HRPP. Ia, ona sa faamatala la o le latou, na ai na le tiga o le ulu ua foi o si uso foi ia e tele na se i tulou lava e tele tele poo lona ao. Nei e le o le ala i le pule, a, ae, a o se tasi o faipule. Ia, na sa aumai foi la lana faasea ona o le latou falemai mai na le tiga o lona ulu foi lea ma e o atu e leai ni fomai, ia, e leai se auaunaga foi lea e tau ina tali ai lena. Ia, o le tu atu la o le matou taitai foi, aua o la e matou te sua, o la e foi e fetuunai lava pepa foi ma tu atu e tali ai la, aua o lea sa aumai le vaifofo foi lea i le Ia e o le pau o le mea o le vaifofo lea na aumai nei i le polokalame lea. Ia a toe tiga lou ona avatu lea ni masima e sae i luga o. Ia, o le mea la e malie ai, ua ita nei la le ia le faipule lea. Ia pei foi lea pei ua foliga mai aua o upu nei, ia e le so o le nofoa i totonu o le Palemene a. Ia ua manao foi la e tatau ona i ai se faamaumauga, ia a o la e na fai atu sao lava ia le Afioga foi ia Palu. Leai e le sau, e le o au e ona o upu nei o lea na aumai i totonu o le o mea ia o vaifofo ia lea na tau mai e isi tagata e ono tea i tiga o lou la i totonu o polokalame aua o mea faamaumau foi ina ia aua ne i molia ai oe i totonu o Palemene o sa i saunoaga foi ia e ono e faamanuia ai foi se isi uso ai po o se tamaliii. Ia i pei o tulaga faapena. A o le upu moni lava ia, i le faasoaina o mea nei, ia, e talosia ia ia taulu taulu le faamoemoe o nai tamalii ia e toatolu, ae taunuu se taunuuga lelei. Ia, ae a o le upu moni lava ia, ia, o le fono lava ia i le aso 20 e le tatau ona i ai. Seivagana la o le a se faatonuga a le Fofoga Fetalai, a o lo o manino lava le ia le ala o le Tulafono ia e le tatau ona, a ua tatau ona tapena le ia faiga palota. Lona uiga la Professor, afai e tupu se mea faapena, ua toe faasagatau lava le Fofoga Fetalai ana ia? O le isi foi talipe o le faavae. Ia aua e o ia e ona le fa, le afina le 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 Ia matou pea e e i ai lava le malosiaga i le i le HRPP aua o sui a latou, e i ai le malosiaga e ave i le faamasinoga. Pea ua o la ua le ua le tausisia e le e le Fofoga Fetalai ia le ia le tiute la ia te ia, a ma ua fai se faaiuga e le talafeagai, e o lo o avanoa le faamasinoga. E toe aumai ai foi, ia a toe oo foi la i o toe faasao mai, ia o. Ua amataga pe a faapea e ave i le faamasinoga. Lea ua uma ona, lea ua faasao mai, ia toe faasao mai. Ae i lou au lava ia talitonuga le amiotonu, e le tatau ona nofoia e le aualii lea, ua leai ni nofoa. Lea ua uma ona fai le faamavaega aloaia ia o le Tulafono e manino, e manino. Ia ave loa ni masima e sasaa i ulu. O le a sasaa i ulu, sasaa i nofoa aua o la e i ai nofoa. Se i saofafai i luga o masima pe faapei. Oi matua faalagatala tele. E sao ai tala, e sao ai tala na o mea gau lava. Ae avatu ni poloka masima e tu i le nofoa o le Fofoga Fetalai. O le mea e tatau ona fai, Professor, aumai loa ia le tupua masima foi lea le le a foi le ava o lota, aumai ni tupua se tolu mai faanonofo i ina i nofoaga e faatalitali ai le palota laitiiti. Fai mai foi lava le toeaina foi lea Professor, o se mea ua ese. Ia, lea la ua manino lea mataupu, Professor. O le Ia, saunoa mai. O le taua o lenei tausaga i le tele o mea tutupu. Fai foi ia o le maemae o le Koviti ia. Ia, a o lenei mau, ia, e, o le manaia mo matou lava ia lea e tautua i lalo o le auaunaga mo le faafaileleiina ma le aoaoina o le poto salalau. Ia, matua o mea uma lava nei, o aoga uma. Pe lelei pe le pe faalelelei, ae o mea uma lava e aoao ai tatou. E le mafai foi la ona, e tatau lava ona matou malamalama lelei, aua o mea nei e tusitusia ma faamaumau ma tuu atu i a tatou fanau. Aemaise foi o le agai i luma, ia ma isi foi tagata o isi atunuu o lo o fia malamalama foi i mea ia e tutupu i inei i Samoa mo le isi fia 70 tausaga i le lumanai. Ia a toe nofo nei la maumau pe ana faapea e i ai se masini foi lea le time traveler, traveling machine foi lea e tatou e tatou o i le isi 100 tausaga lea e lumanai. Tatou tilotilo mai loa lea i lea ma toe ia tatou talie ma toe toe vaavaai mai. Ia o ni mea uma, ia o la e silasila mai le Atua i le lagi ma malamalama uma i nei mau vevesiga, ia ai o soisoi faasia le ia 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 Peteru ma le ausoo a. E pei la o le mea lea na saunoa ai ia Mauu i luga le luga i lana faapea mai o le lana tusi o le finagalo o le itumalo ma le ia ma tau ai foi ma le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia ae sauga ia le toeaina mai le itumalo, o au na molia le sui lea i totonu o le, a, o au na molia. Ia a lea la ua fia masina, ua 12 ea masina ma ona tupu e le i toe foi atu lava. Ia, o mea la ia, a, e tutusa la ma le mea lea na saunoa ai Laauli, fai mai, 500, 500 afe tala, lea ua uma ona tuuina atu i le Lakipiliki. Ia, fai ai mea ia, a, taletale loa lea o le toeaina finagalo. O le manatu la, o a ia ituaiga mea faapenei ia a Professor, aua o le mea lea e laki ai, ia ua uma ona mauaga le video. Ia, o le video lena e fai ma molimau i lau tala lea e fai atu ai. Sa folafola e Laauli le miliona i, o le a tuuina atu, a, o le a tuuina atu, lona uiga, sa folafola o le a. A o le mea lea, ua uma ona tuuina atu, a. O lea la na ou fai atu ai a talanoa le sui a matou i ina i Samoa, se alu e sue ia, ia Su'a Faafouina, se i fesili atu lava pe ua oo atu se, a. Ia, a o le tala a talanoa e leai se mea. O le mea la lea e fai ai lau faamatalaga, o le a se tilotilo ai po o se silasila a lau Afioga i le tofa manino o le Professor i ia ituaiga saunoaga faapenei, o se palo o le malepe o le faavae po e pau lava o le natura o le tagata? I. O le upu moni lava ia e gugu le aulo. I. Silence is golden. E ese le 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 tamalii o lenei nei gaupu faa-Peretania, e gugu le le au. O lou o lou valea ma lou ma lou vaivai e le i iloa. Ia, a ua aliali uma i luga ona o nei mea lea la ua vaavaai atu nei i le tele o nei mea e tupu. Ia, ae e tatau foi ona fuafua, se o le mea foi a pepelo, pelo tasi, pelo lua, a. Ae a pepelo foi, aua se faifai le faifai, a, taulusega foi faifai lamu, a. Ua, ua, ua alu ai lava, ia, e na e, e manaomia, a, Toleafoa ma Ainuu ma le tatou mafutaga, se tatou tatalo mo se faamalologa se mo nai uso ia. E manaomia, they need healing. E manaomia le, le, le agaga o le Alii e maua le filemu ma ia, ma ia tautala i le amiotonu. Ma e le faapea ua tatou fai atu o tatou ua amiotonu. E tele foi o tatou, ae ona o lea tatou te vaavaai atu i mea faapenei e faatupu ai le feitagai. A ua tatau ona tatou maua se filemu e mautu ai ia fuafuaga fai, aua o le mau o le aso lenei a le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia Metotisi, o le manatu faatauvaa e aveese, e aveesea ai manatu lelei, e ese le sao o lenei mau. O le manatu faatauvaa e aveesea ai ia manatu lelei. Ia. Afai la o la e manatu faatauvaa i ai ia i latou nei o la e i ai tofi maualuga i a latou saunoaga, ia ua toe aveesea e latou le faamanuiaga a le Atua lea i ai e to ai le manu mo mafaufauga lelei o le tamaliiaga ma le poto lea, ia ma le atamai lea mai le Atua e puaina mai ai le faamanuiaga. Ia, a o lea ua pei o la e pei faatauvaa, aua manatua foi a tele ina sausaunoa mai, ia pei e pei te vaai atu lava pei e pei faale e le o talitonu i ai a i le i le tala la e fai. E le pei o mea ae fai atu sau tala, tatau lava ona avatu i lou lagona. It should be from your heart, because what comes out of your mouth, ia, e sau mai totonu. O lona uiga, o mea foi na la e faufau i totonu. Ae tatau ona mafaufau lelei i ai, aua ne i faatauvaa ia te oe ia le i ni manatu aua e a faatauvaa loa ia te oe ia, ia saunoaga ma fetalaiga, ia o lona uiga ua e le maua le faamanuiaga lea e avatu mo se faamanuiaga e manuia uma ai ia, ia e le gata o lou nuu, ia o le Malo, ia faapea foi le Ekalesia ma lou aiga. Ia pei o le fesoasoani atu lena i ai i tatou talo ia mo se taunuuga lelei mo nai tamalii ia ma le latou faiga palota. Ina ia manuia le agai atu i luma i manuia se Kerisimasi. I, ia, ua lelei. Ua te iloa foi lava, Professor, ia, o lea ua latalata foi i siui o le tatou talatalanoaga, E ava atu foi, aua e tasi lava le Aso Toonai, a o oe foi e fai lau faatoaga, lea foi faatoa e malosi mai. Ia, o le tele lava o taimi ua e tau le alu i le faatoaga i le Aso Toonai, ia, ona o le tatou polokalame. Ia, a o lea foi e tilotilo atu i le vae lea ua, ia, ou te iloa foi lava ua lava foi lea mo matou. E tele foi lava nai a matou fesili ona o lo o maua pea finale e pei e le kea mai le tatou Malo i le, ia lea e faamaumau ai i lalo o lau peni i le tele o taimi le upu lea, le iloa po o fea e agai i ai le tatou Malo. Matua le iloa lava po o fea le agai i ai. A o lau Afioga, o lau Afioga o le a foi lena o le Professor o le tamaoaiga. Ia, na ona tuu atu faapena, po o le a sou saunoaga mulimuli e faaiu ai le tatou polokalame, ia, aua o le mea nei e le o iloa po o le a le latou mea lea e fai. Leaga o lea foi ua molia foi ia lenei tagata o Ponifasio, a Tuala Ponifasio, ia ua molia foi lava, o lea na faatau le ua pato a le palagi. Ia, ae taumafai e kipoki le palagi. Ia, o lea foi ua o atu nei aualii fai mai o manao o latou itumalo. Ia, a o lea ua mumusu. A o lea foi ua sau le Fofoga Fetalai ia fai mai toe foi e fai faiga palota. A o lea e toe valaaulia atu toe atu i le Fono. Ua toe tetee lava le Fofoga Fetalai ia i ana saunoaga ma ana fetalaiga. Ou te le iloa la po o le a le mea na fai. Ia, o le matou fesili mulimuli foi lena ma faauma ai le tatou polokalame, Professor. O le a le mea e tatau ona fai? O le upu moni lava ia, o le o le tamaoaiga ia, ia, o galuega ia e faatino, aua o lea ou te vaavaai nei e le o faatuputupulaia i fuainumera ia e aumai. Ia, o lea ua faamautu mai ia le tusigaigoa lea faatoa uma. O le taimi muamua lenei ua oo ai le faitauaofai o Samoa lea e nonofo i inei i le 2021 lea sa fai ai le tusigaigoa e tusa ma le 205,500 ia o tatou tagata faitauaofai. Aua o le mea sa i ai sa 195, tele ai le oo i le 200. Ia, e 4% lea ua siitia ai le fuainumera. Lona uiga, mai le mai i faamaumauga ia i ai, manatua foi 17 ia ia sini autu lea i ai nei, ina ia ola faaauau, maua le Sustainable Development Goals, a mea lea ua i ai. Lea foi sa tau atu i lalo o le charter lea i ai a le UN. E tatau ona oo atu i le 2030, ua ausia uma tele o le 17 na, a o le upu moni atu o le foa, e le taitai ausia, mo Samoa ia, e le taitai. E tai pei la o aoga, o falemai ma le tele o mea lea oo lava i le mativa ma le le tagolima. Tele ia lea la ua tulai mai nei faigamalo lenei e faamuamua ia le faaleleia o le siosiomaga lea. E le o vaai atu lava tulai mai se tulaga e tatau ona ausia ai. Ia faamoemoe lea i 17 lea i sini autu lea. Ia ona o le upu moni lava ia, ua taugata soifuaga i nei, taugata lava. O galuega foi lea e i ai, ia se ma e manu foi lava ia le fesoasoani malosi i galuega ia faavaitaimi, aemaise lava la le tele o le tupe faamomoli lea e aumai. O lea faatoa toe tatala ia vaalele, ia e le o vave maua tonu se fuainumera foi lea o se tupe ua vave sau i totonu. Ia lona lua, ia o lea ua masalo foi po ua, aua o lea ua faaopoopo malaga a le Air New Zealand. Ai ona o le vaitaimi nei, o le vaitaimi lava ia ua pisi aemaise foi la Australia i vaa ia omai. Ia o lea foi e i ai le la ua tautino mai pei o ma o la ua saini se feagaiga, o le ou te le o mautinoa lea ona ou te le i vaai i se faamaumauga, a o se ma o i vaalele foi ia Arapi, a. Lele e mafai ona uia mai o tatou ia i nei la i le tatou le airspace i nei tatou tai pei o le economic zone foi le EEC, a le 200 maila tautai. Ia manatua la o luga ia tatou lea le i ai ia. E sa fesili mai foi le isi au vaega i te au i le tulaga lena, na ou fai atu lea, ia, ou te le o malamalama lelei po o le a tonu le uiga o le feagaiga, ae ou te tau masalosalo, o le manatua foi Toleafoa tatou talanoa i le anavatau o le tautua. O le isi lea vaega sa matou tilotilo totoa lava i ai a faapea e tulai, tele o le tupe e mafai ona maua ai e le atunuu pe a faapea e faataoto lelei le faaaogaina o le o le ea, a o le femalagaaiga lea e faaaoga ai ia i luga i le ea o tatou. Ia, e i ai le, e i ai le vaega e faaaoga, aemaise foi la le faaaogaina o frequencies ma mea na, a o te se i, atonu pe te i ua oo atu i se isi polokalame ua ou maua lelei le uiga tonu o le, ae a faapea o se mea faapena lea ua agai i ai le ia le feagaiga lea, e lelei, tele ia o lona lelei mo le atunuu. Ona a ia lelei la ma ia malu pau lava lona eseesega o le tau faaeteete i mea nei, ona o le puipuiga. It's for security purposes. E faigata foi ona faamatuu tele atu tele o mea nei e so o le soli mai ia tatou ia le vateatea ma le vanimonimo lea i luga o tatou. E ui ai nisi vaalele, ni vaa o nisi atunuu, ae ono aafia ai le ia le puipuiga la, matua foi o i nei lava ia e aafia ai ma Samoa o lo o i lalo o puipuiga a Amerika. Ia matua la o Niu Sila ma Ausetalia, aemaise Ausetalia lea e tele lava e vaaia uma mai ia le puipuiga lea. Ia a ua fai lava si malosi mai tele o le o le o le omai a Saina ona o le manao lava la ia maua se latou se sootaga lea malosi lea, aemaise o le faaaogaina la o mea nei, o le punaoa lenei, le gata la o le siosiomaga i le sami, i le i figota ma i'a o lo o i ai. Ia, ae faapea foi la le faaaoga o le faatagaina o luga la i le vateatea lea i lalo o le puipuiga a Samoa. Mea la na lea ou te le o manino lelei ae i lona faaaogaina pe faapea o la ua agai i ai ia le ia o le isi la anavatau sa matou talanoa ai foi e tatau ona tilotilo i ai e maua se isi alagatupe lelei ma e tele o le tupe e maua ai pe a lelei le fai ma ia malu lelei. Ia a o le upu moni lava ia, e manaomia se vaa a le atunuu. E tele foi isi mau faamatalaga. Sa o le vaiaso na tea nei sa matou feiloai foi ma le isi tamalii na o atu foi lava matou talanoa, ia sa fia talanoa foi lava ona o tulaga lava i mea o le tamaoaiga, ia ma aemaise foi le po o fea ua agai i ai le polokiki i lenei vaitaimi. Ia sa faamatala foi le tamalii ia te au ia le tamalii ia le o se fautuaga foi mai ia i latou na i le vaalele, aemaise le vaalele, ia o pei ona ou tei foi la au ia aua faatoa ou maua ai le faamatalaga o le faamatalaga sao ai faapea pe 30 ma tupu afe lava e faaalu foi lea e faatupe uma ai se malaga se tasi foi lea a le vaalele. Ia na ou fai atu lea, a e faafefea le 60 miliona lea sa fetauaina nei lea ua tuuaina ai lea ua fai mai e sese uma na mau na mau faamatalaga. Ou faapea sole, matua tele mau faamatalaga le sao nei. Ia ona o lea ua ona o latou lava nei la sa malamalama ma tapena, ou fai atu, ia o le mea sao na, o faamatalaga na sa tatau ona aumai i luga ina ia malamalama le atunuu. Ia lea la ua leai nei se vaalele, a o lea la ua toe taumafai mai nei e faaaoga mai se auala nei. A o le upu sao lava ia, e tatau lava ona fai se vaalele, e tatau lava ona aumai se vaalele. E lea la ua omai nei Niu Sila ma isi atunuu nei faaaoga ma aeae i le tamaoaiga, ia a o le afu o tatou tagata lea. E le o i ai foi se malosiaga tele ia tatou pule atu ai i fesuiaiga pasese pe alu i luga, pe alu i lalo, po o fea, po o autafa, po o fea alu i ai. Ia, e pei o tulaga na. E moni lava Toleafoa e le i ai se sui o le Vaega Faaupufai Tautua, a o lo o tele lava ia le atunuu o fesootai mai ia te au. Ia matou talatalanoa foi lava ia, o isi foi lava ia, aumai foi lava ia latou fesoasoani mai foi i fautuaga. Ia o nisi foi ia aumai ia faasea foi lava i lenei vaitau i faiga faaupufai, ia ma le taua ai o le soifuaga. Ia o isi foi ia o mea o lo o tutupu nei lava i le, aemaise lenei vaitau foi lava i le sauaina o tinā ma tamaitai, ia e le gata i lea o fanau, ia a o mea o lo o le olaga lena lea tatou te feola ai, ia o lo o i ai foi lava galuega o lo o matinae ma faalapotopotoga o lo o tautapenapena ia le faamoemoe. Ia ma le isi la na vaega taua foi lea ona o le isi Tulafono lena i le faafaigaluegaina foi lea o taitoalua, a o se ulugalii i le Matagaluega o Leoleo. Manatua foi o le Tulafono lea sa tape. E le mafai ona faafaigaluega i se ulugalii i lalo, aemaise lava la Matagaluega lea o Leoleo. Taatia i isi Matagaluega ia, tai pei la aua matou i Matagaluega o Aoga ia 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 e faiaoga uma ia ia le tamā ma le tinā ia e eseese lava ia vaega e galulue ai latou ae pei la ona o i i le Matagaluega lea e faapitoa lava aemaise o le mo le saogalemu ma ia pei o e taua foi le toe vaavaai ai aua o lea ua o lea ua talia la ua toe sui lea la toe faafaigaluega. Ia a o se isi vaega na e tatau ona toe silasila foi i ai ia le Minisita o Leoleo ma i latou foi ma le FAST po o talafeagai le toe faapafala o le o le Tulafono lea. Afai o se o se mafuaaga ona ua le lava le aufaigaluega, ia e le tatau lava ona ona toe tafa le finagalo i se mea e tatau ona fai, aemaise o le ina ia lelei le faatinoina o le auaunaga. I mea faapea. Ia lona lua, ia o o se faasea foi e alata mai nei sa o matou talanoa foi ia ia ona ua faasea mai foi Tutuila ia i aemaise o o o o le aoga tausisoifua a nurses a i le i o ma pei o ta le Universite lea po o i le aoga fomai ia i foi ma le aoga lea. Ia, malo lava le onosai i le mamalu o le atunuu. Lea ua faaiuiu foi le tatou polokalame, ua foi ia saunoaga faaiuiu a le Afioga i le Polofesa. Te iloa pe ua vevela le telefoni a le Polofesa. Talofa Polofesa. Ia, lo ia Professor. Ia. Professor? Ia, ia, ua motu atu. Ia, lea ua oo lou, lou, lou saunoaga e tusa foi i tulaga ia o faafaigaluega. Ae mataulia foi a Professor po o le mea lena lea e mafua ona fai atu ai. Ua fai lava e le au soli faavae ma le au soli tulafono mea e fetaui mo latou. Ia, afai o le pei o le atugaluga lena lea e i ai. Ae foi e E seu le manu ae taga'i i le galu. A. E fai foi o le mana'o i le, i le ufi, ia ae fefe le papa, a, ina, ina ne i e mana'o tele lei, a, ia ae maumau ai ma masaesae ai le upega. E le mafai ona sese nei upu faa-Samoa. E le mafai ona sese. Ia ae talosia aua o la ua toe, a faapea e i ai faafitauli, aua o le mea moni lava e tele faafitauli sa tulai mai. Ae o lea ua toe tatala, ia, talosia ia, se i vaavaai pea. Ia e oo foi lava la ia i le, i, i le, i le, aemaise o le va lea o tatou ma Tutuila, aua o lea ua uma ona saini le tele o isi feagaiga ia e fesoasoani e avatu ia, ia tatou oloa, ia, ua uma nisi faaoloaga, a. Trade, a, i le va lea o tatou. Ia, aemaise foi o lo o manaomia mai lava e Tutuila ia le aufaigaluega i fale i'a, a, ia pei lava la o tatou le, o lea lava e fafaga atu i i ia, ia le aufaigaluega Tutuila, a. Ia o lo o i ai foi le, le a foi le faitioga ia po o le atugaluga o le aufaipisinisi i inei, a, ona o lea ua tele ina o ia, ia le aufaigaluega, aua e toatele ua silia ma le 20,000 ia la ua o a i faigaluega i fafo i mea ia o galuega faavaitaimi. Ia, a o lea lava a fua i ai, o lea lava e tele lava ia le aufaigaluega i inei i latou e manaomia a e tatau ona faigaluega. Lona uiga, e tele lava galuega a le Malo e tatau ona toe silasila lelei ai i le faaaoga tatau lelei o le tele o isi o tatou tagata ia e manaomia le le faafaigaluegaina e le gata la o galuega a le Malo, ae faapea foi faalapotopotoga ma pisinisi maoti i le i totonu o Ekalesia. Ia, o se luitau lena, ia i lau au vaavaai mo le alualu i luma, ae o le Tala Faatatau Tupe lea, lea la tau faaopoopo, aua o i ina lea se iloa nei se i talia, po o le a se tele o se Tala Faatatau. Aua manatua foi lea ua i ai le siitaga o faitau aofai o le atunuu. Ia, o le Tala Faatatau la lea na taoto mai e 940, 960 miliona. Ia, e tatau ona i ai se fetuunaiga, aua o lona uiga o le a feoloolo se isi tupe e toe faaalu ina ia tali ai le manaoga, aua o lea toeitiiti 10,000 faaopoopoga fou lea e i ai o le faitau aofai. Ae talosia ia se i mataitu lelei. Ma o le isi foi vaega sili ona taua, Ia, o lea ua maua mai lipoti foi lea mai fafo i le tele pe maua le 200 miliona le ua te i foi sa na ou masalosalo ai ai le tupe a le atunuu e le o mafai ona maua i ana lafoga ao. Oi sole. Ona o le mafuaaga la o i i fea foi i le faaaogaina ua matua foi le SIFA a, matua foi le SIFA tatou o le Samoa International Finance a, pei o i le tele ina lesitala mai ai ia kamupani foi lea mai isi atunuu e manao e aumai a latou tupe la e faafaigaluega i inei, aemaise lesitala ia tatou kamupani i inei a, mo subsidiaries foi lea. Ia pei o le tele la e le mea la e la e lisi ai tatou i le lisi uliuli foi lea a Europa, a, aua la e le i aveesea tatou ona o la e masalomia pei o lea e faaaoga tatou e e faalafi ai ia ia le tamaoaiga o le tele o isi ma le tele ai se lafoga e totogi i o i atunuu ia, i atunuu nei. Pei o le tulaga la lena, ia ae manatua la a lesitala loa la i inei, ia e i ai faamanuiaga e avatu e tatou i ai. Pei la o mea la na lea sa tatau ona manino, aua ou te manatua lelei lava sa galulue malosi lava ia le ia le HRPP a o i ai, ou te manatua lava sa galulue malosi ina ia tali uma mea nei, manaoga uma nei o le la e manao mai ai le EU ia ma le Faalapotopotoga Lalolagi la i mea nei o faletupe nei. Ia, a ou te le o iloa la i ai mai le ua alu nei le 2 tausaga i lalo o le faigamalo lea ua i ai, po o faaauau pea le mea lena, aua o lea ua aumai lava lea ua e tele ia lenei tupe ua nei le e le o maua ia i le tulaga na i ai. Aua o mea uma nei Toleafoa, aemaise foi le faafogafoga mai e manaomia uma nai mea nei e fesoasoani mo le atinae o le atunuu, aemaise le taimi lenei. E auau uma maa ona ua faigata, e le faigofie. Ia, o le tala ia e faalogologo atu ai i ai, ia o la e tau faasoasoa ia paketi a le tele o Matagaluega. O nisi foi Matagaluega ia, ia o la ua oo i tulaga foi lea ua matuai faasoa lava i le mea tatau, aua o galuega e tatau ona faatino, ia ua faaeteete foi i le faataunuuina ona o le tulaga lena i le utiuti o le faasoa. A o lo o le ao o le tamaoaiga, ia manatua foi o le tele lava o le tupe le ao o lafoga. O lafoga ia e aumai, ia aemaise la o ia GST, aemaise la o le tupe lea o le lafoga taualoa, ia ae a fuafua i ai, o le tele o le vaegatupe lena, ia o le faatupe mai tupe faamomoli. Aua e aumai lava ia le lafo mai le tupe a le loomatua ia po o le toeaina i o pe aemaise $1,000. Ia mai lena $1,000, ia 15% lava e alu i totonu o le aua manatua e faatau oloa, o le 15% lea le tau oloa uma e faatau. So se oloa la e faatau, uiga la a faapea o lea e faaalu ai le $1,000 a le toeaina ma le loomatua e faatau mai le tele o a uma oloa, ia o le 15% foi lena lea e faatupe mai outou. Ia aua o le isi lava lena mea e tatau ona nofo malamalama foi i ai ia le Malo ma ia ma i latou uma e leai se mea o le a natia ai fua le faafetai ia, aua e tatau lava ona avatu le faafetai ia i latou e aga i ai le faafetai, aemaise outou i le paia ma le mamalu o le atunuu lea e nonofo o lo o tafaauto i fafo, ona o le tele o lenei fesoasoani. Ia aua o mea uma nei, o le a leai le isi tupe faamomoli, o le taimi muamua nei Toleafoa ai, po ua oo i se 800 miliona, ou te le i toe vaai i fuainumera. A ua na tala atu ia le o le matuai tele o tupe lea aumai fafo. A aveese nei ia ia le a faapea o taeao ua le toe lafoa mai se tupe. Ia o lona uiga o le a pei matou o kamiti foi ia le au faatau le au aisi foi le auala e tu ai le taavale ia lou ifo a. Ioe. I le tulaga lena, ia ae le agaga faafetai ia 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 te au ia ona o le o le o le alofa foi lea foai aemaise lava ma le tausi matua o outou o outou o tatou uma ia uma o tatou aiga. Moe lelei. E moni lava e osi e le lafo soo mai, ia ae i ai lava taimi maua le avanoa, ia tasi foi lava le fesoasoani mai, ia ae matuai tele lava le fesoasoani. Moe lelei Ia, Professor. ia tupe na e mai faagaioi uma ia le tamaoaiga ma faatino ai ma faatupe le tele o mea. Malo. Ia, ia fai ai ma taulaga, fai ma taulaga. Moe. Ia pei o le aotelega lena i lenei vaitau. ia talosia ia. Ia masalo e faaiu atu ai lau tala atu Toleafoa, ia faafetai tele lava i tinā ma le fanau foi meaalofa i le Maota o Viiga. Ia, e saofai tele se i uma lelei, ia o le fai atu le tala faafetai, ia e leai se manuia o ia i maua, ia na o le se tatalo faatauvaa ai le mo le Alii e faamanuia ma sa faateleina foi le tamaoaiga aemaise lava le tatou Galo le finagalo o lau Afioga Professor ma le faletua ma le A ia maua le malosiaga faaleagaga Fuaalu. Mo i tatou aemaise lava ia tama ma tinā matutua o lo o mafai foi ma le paia le silasi o le tatou polokalame. Ia, e lagona le agaga faatauvaa foi o le fesoasoani. Ia, o lo o faaaoga lava i mea e tatau ona ave i ai, aemaise foi lava o isi vaega tulaga foi lava mo le faaauau pea o le ola auauna i lenei vaitau. Pei o le fesoasoani atu lea i lenei, pe afai ua leai nisi fesili. Malo, faafetai tele i lau Afioga i le Polofesa e tusa foi ma le tatou mafutaga i lenei aso. Ia, ou te talitonu ia ua lava foi lea faatalatalanoaga mo tatou i lenei aso. Tele foi lou sao, faafofogaaga a le mamalu o le atunuu i le talatala mai foi o le tomai, ia aemaise foi o fautuaga, ia ua le gata lava i le olaga nei, ia a o le tatou ola foi faale-faatuatua. Ia tau ia ina ia agalelei le Atua, maua pea lou soifua maloloina, maua le malosi, aemaise foi le faletua ma le aiga alii, ia e faaauau ai pea le tautua i le atunuu, ia e pei ona galulue ai tiute ma faiva. Manuia foi le sauni i le Sapati i le aso a taeao, maua sou finagalo aua foi le lagolagosua i le laugaina o le Afioga Paia a le Atua, aemaise foi so outou faamamao, ia aua foi le faatinoina o le galuega e pei ona galue ai e ala i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi. Ia ae tatou toe feiloai foi i le tatou polokalame i lea vaiaso, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola. Ou te masalo pe toe tasi se tatou polokalame, ia ona tatou malolo loa lea mo le Kilisimasi ma le tausaga fou. Ia ae manuia tele lenei aso i toega lau Afioga i le Polofesa. Ia, faafetai. Ia, e lagona lava le agaga faatauvaa, ia, o le manatu lava ia, ia e faaauau pea le tatou mafutaga. Malie lava. Ae talosia ia le alofa o le Atua e taitai atu lo tatou ola ma le soifua i lea vaiaso. Ia foi ua tele foi nisi fesili ma nisi mea e tupu mai aua e le uma ai le tele o le alofa o le Atua, ia e le uma ai foi le tele o le faaosoosoina o tatou i lenei vaitau, i le faigata o lenei vaitau. Ia ae faafetai tele lava Toleafoa ma Ainuu aemaise foi foi ia Mike, ia aemaise foi le faafogafoga mai, ia aemaise Samoa o lo o mafai ona maua mai ia tofa aloaia atu foi i tama ma tina matutua, aemaise o le aufaigaluega paia a le Atua, ia aemaise foi o le faigamalo o lo o tulai mai ma le Afioga ia Tuilaepa ma le Itu Agai. Ia, tatou feiloai i le vaiaso fou. Ia, faasoifua ia. Ia, soifua ia. Professor. Ua toe 23 minute ona ta lea o le itula e 11, Toleafoa. Se mea e te toe fia saunoa ai, ia, o le a faamuta ai foi ma le taua polokalame a Kaiga Sakaki. Faafetai lava. E le, e le faapea e inuki seu malo ma. O le pa lena o le polokalame o le faaaloalo i toeaiina ma matua e aumai toeaiina ma matua. O lea ua uma ona inu ia le taumafa le ti a seu malo ma Tuifaasisina a. Ia ma le mamalu foi o, a lea ua omai fia faalogologo mai a lea le igoa ni kaki. Ia, tau a oe au e te le fia inuki. Ia malo Toleafoa. Le matou vasega ai nuu, ia momoli atu lava le faafetai. Taeao foi le isi aso, e le uma faiaso o le Alii. Lea ua uma nai a tatou fesili na avatu foi i le Afioga i le Professor, ia, lea ua atoa lelei lava le lua itula ma ona tupu, ia ua tatou faapena ona tatou faafofoga i le Professor, ia taeao foi, ia tatou faalogo foi i le Afioga i le Taitai Sili. Ioe. Ia, e momoli atu lava le faamalo lava, ia, nei, manuia lava le weekend, maua foi ia faiga fiafia ma faiga tapenapenaga foi mo le Aso Paia le aso taeao. Ia faafetai ai nuu le matou vasega lena. Malo, ia faafetai lava i le mamalu o le atunuu i mafuta mai i luga o le api o foliga, ia faafetai foi i le tusitusi faaaloalo mai, ia ma fefaasoaai faatamalii i le tatou api. Ia viia le Atua, manuia lava lenei aso, toega o lenei aso, ia aemaise foi le mamalu o le tapuaiga a le atunuu i luga Pe gatafailagi i le tapuaiga a tama ma tina matutua i laoa ma maota, ia aemaise foi i latou o lo o galulue i lenei aso faafogafoga mai. Ia manuia lenei aso. Sauni foi ia aufaipese taitasi aua foi viiga o le Atua, ia maua le leo lelei e viia ai le Atua. E le faapea na o viiga o le lalolagi ona pei lea o le a masae mai le taualuga o le fale i leo ma ae a oo mai i viiga o le Atua fiu e tau faalogologo e leai ni leo. Se faamolemole matuai ave lou leo, ave mo le Atua, ae aua le avea mo mo lou mo lou patua. Ia ae manuia lenei aso, tau ina ia agalelei Fuga Olo, faafetai lava tele o au tusitusiga faa malosiau foi ia viia le Atua. Tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le aso a taeao pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai sou soifua ma so matou ola, ia ae faatofa ia soifua Samoa lou atunuu pele, tofa soifua Seumalo Fereti Fuga, ia mai le Maota Samoa viiga o le Atua i Sini Ausetalia.